Gloire à Jésus, gloire au Saint-Esprit. Ankor enn fwa, vreman, mo dir legliz enn vre bonzour. Dispoz to leker vreman se matin. Amen. Amen. Nou ena enn ansegnan vreman parmi nou. Amen. Amen. Li apel vreman le frer Pascal. Amen. Amen. Aleluya. Parski isi, vreman, nou pa tarde vreman pou gagn zouvrie. Amen. Parski bann zouvrie vreman ki serye, ki viv lasentete. Amen. Amen. Akoz sa, isi toultan mo dir zot, pa prese, pres lasentete. Amen. Si pres rises, prosperite asize. Amen. Parski mwa, mo dir zot, to deza ris. Amen. Nou pese ki anpes nou viv nou benediksion. Amen. Akoz sa, isi vreman nou prese pou to pese ale afin ki to zwir to rises. Amen, amen. Parski lor lakrwa, Zezi inn fer li pov pou to ris, ki to pe lager rises. Amen. Rises li la. Amen. Amen. Kan to ena Zezi, to ena tou. Labib dir, to sers dabor le rwayom e sa zistis, tou seki to rode li pou vinn anplis. Amen. Amen. Prosperite, kas, kas, kas. To deza beni. Amen. Amen. Zis met to lavi an lord. Mo challenge seki mo pe dir twa. Amen. Kouma to lavi an lord, to pa bizin rod benediksion. Amen. Benediksion vreman ki rod twa. Amen. Deteronom li dir twa, mo pou ordonn, Die ki ordone. Amen. Twa to pa enn rwa, ordonn benediksion vinn dan to lavi. Amen. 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 Enn zanfan, kan li obeisan, so paran beni li. Amen. Me kan to viv dan lepese, normalman to pa pou beni, to pou ena blokaz. Amen. Amen, legliz. Amen. To pou lager, to pou zene, mo pa kone ki to pou fer ankor. Me si lavi pa an reg avek Lesegner, pa atann benediksion. Amen. Atann plito vreman lakoreksion. Amen. Se matin, vreman, nou pou aklam vreman le gran Sintespri ki dan lavi vreman de nou frer Pascal. Amen. Amen. Ki Die vreman met parol profesi, parol vreman ki pou koriz nou, parol vreman ki pou reform nou. E mwa, mo krwar de tou mo leker, vreman, laparol se matin pou fer nou dibien. Amen. Donk, kan vreman le gran Sintespri antre dan lavi de nou. Amen. Dispoz to leker, legliz. Amen, aleluya. Dispoz to leker. Amen. Amen. Aleluya. Peuple de Dieu, mo salie zot dan le nom de Jésus de Nazareth. Amen. E sirtou, azordi, bann parol ki pou sorti, li pou ples bann frer, bann ser. Me konprann zafer, pena okenn mama ki isi, pena okenn papa ki isi, ki, parski li pa kontan so zanfan, li pa pou korize. Okontrer, akoz li kontan li ki li bizin korize. Amen. Amwin paran la, li, so latet pa bon, li bat so zanfan pou nanye. Me selman, kan paran li bat so zanfan, se parski li pa les so zanfan al pli devan pou al mor. Amen. Amen. Nou tou, nou kone, antan ki zanfan, kouma nou paran finn fer avek nou. Si nou paran pa ti sever, nou pa ti pou la azordi. Amen. Nou ti pou andan. Parski nou swazir enn lot lavi. Li pli fasil pou nou fer pese ki nou amenn enn bon lavi. Li pli fasil pou nou fer kiksoz ki al kont le norm de lasosiete ki nou fer kiksoz an reg. Alor, se matin, laser, depi lasemenn dernier, li ti revel mwa enn zafer, e mwa, depi premie zour de zenn, nou ti pe priye, mo'nn trouv larmir spiritiel, me li mank the breastplate. Sa zafer ki protez nou leker, li ena nou bouklie, li ena tou le guerrier spirituel, larmir spiritiel, me li pena nanye pou protez so leker. Mo dir, "Segner, me kifer sa?" Apre 3 zour, li revel mwa li, se parski zot leker, li pa pou mwa. Zot leker apartien a lemond la. Labib dir nou, la kot to leker ete, laba mem to trezor. Me kot to trezor ete? To trezor li dan lemond. Kifer mo trezor li dan lemond? Kan laser li mont, li dir mwa, li trouv revelasion, nou pe bizin batir enn lotel, me sa pe vinn inpe flou. Alafin, kan mo demann Bondie, me kifer enn lotel? Se tou sinpleman, li dir nou, nou amenn enn sakrifis vivan. Nou nepli bizin amenn enn animo pou touye, pou donn Bondie. Nou amenn nou leker, nou amenn nou louanz, nou amenn nou adorasion. Me se matin, mo pou montre zot ke mem Bondie, li refiz to louanz, to adorasion. Li refiz to lokos, to zanimo. Kifer? Parski to viv dan pese. Amen. Alor, nou pou koumans nou parol se matin. Mo demann mo bann frer e ser, nou ouver nou Labib dan Ezekiel 3, le verset 17. Ezekiel 3, verset 17. Ezekiel 3, le verset 17. E kifer mwa, mo pe bizin koze, laser bizin koze, le paster bizin koze, le profet, profetes bizin koze, ena enn rezon deryer. Parski lamor, li trouv lor nou lavi. Si nou pa pran, nou pa fer atansion de seki nou pe dir e de seki nou pe fer, oubien nou dir, "Eh, les li, li pe viv dan pese, li pe done dan legliz. Li enn vre fidel, li, nou pa trouv sa pese ki li pe fer la." Nou ena enn kont pou rande. Amen. E nou kont pou nou li pli sever. Bon, kapav koumans lir. Ezekiel, le chapitre 3, le verset 16, 17, bon, pou koumanse la. Au bout de 7 jours, la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots : Fils de l'homme, je t'ai établi comme sentinelle. Sentinelle ki ve dir? Enn gardien. Enn kikenn ki nou met li la pou li veye. Se sa enn sentinel. E la, Die pe koz o profet Ezekiel. Li dir, "Ezekiel, mwa, mo finn etablir twa kom sentinel, kom enn gardien ki to vey lor lepep de Die." Mintnan, term ki li servi, li al pli lwin. Fut adressé à moi, sentinelle sur la maison d'Israël. Korek? Komie parmi zot kone lepep de Die kisannla? Lepep d'Israël. Labib dir nou, Die dir li, li la prunelle de mo lizie. Amen. Me selman se sel pep ki toultan fer pese. Zot dezobeisan, vreman si. Amen. E term ki li servi an angle, stiff neck. Sa zot likou redi, zot gard zot latet fier. Zot pa pou aksepte repanti. E se akoz de sa ki ena parmi dan Izrael, zot ankor pe atann laveni di Mesi. E se le fo Mesi ki zot pou akeyir, akeyir plito. Zot pa pou akeyir parski zot pa pe refiz Zezi. Zot ankor pe krwar ki ena Mesi pou vini, me se pa Zezi, me li pou vinn avan Zezi. E kisannla ki zot pou akeyir, se Lantikris. Amen. Fils de l'homme, je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. Tu écouteras la parole qui sortira de ma bouche et tu les avertiras. Ki ve dir avertir? Warning, pou prevenir zot. Amen. Zanfan, pa zwe ar dife, to pou brile. Amen. De ma part, quand je dirai au méchant, tu mourras, si tu ne l'avertis pas, si tu ne parles pas pour détourner le méchant de sa mauvaise voie et pour lui sauver la vie, ce méchant mourra. Zot touzour kone, hein? Amen. Mo pa prevenir personn, mo les li, li pou mor, li, parski nou pa prevenir li. Dans son iniquité, et je te redemanderai son sang. Sa vinn nou trouve la. Si nou pa koze, se nou ki pou bizin et, nou bizin pey sa tribi la. Sa vinn nou trouve, nou pe viv dan pese, nou dir, "Eh, les li, Bondie konpran li." Nou ki pou pey pese la. Mais si tu les avertis, le méchant, et qu'il ne se détourne pas de sa méchanceté et de sa mauvaise voie, il mourra dans son iniquité, et toi, tu sauveras ton âme. Zot trouve la? Amen. Si un juste se détourne de ce qu'il fait mal, je remettrai piège de... Ayo la. Verse 20, li al enn tigit pli lwin. E sirtou, verse 20, li prevenir nou enn zafer. Ki Die, limem, li kapav permet ke lediab, li kapav permet ki ena bann problem, enn obstak vinn dan nou lavi, parski nou dezobeisan. Si un juste se détourne de sa justice et fait ce qui est mal, je mettrai un piège devant lui. Kisannla ki dir sa? Die. Bondie ki pou met sa. Et il mourra, parce que tu ne l'as pas averti. Il mourra dans son péché. On ne parlera plus de sa justice qu'il a pratiquée, et je te demanderai son sang. Zot trouve la? Amen. Sa, pep de Die, si zordi mo pou koze, se par rapor a la revelasion de bann profet e profetes, par rapor a revelasion ki Die donn nou, parski zot bizin konprann zafer. Nou pa pe zwe legliz. Amen. Zordi zour, ena legliz ki pe zwe legliz. Mo pres lor prosperite, lor benediksion, mo profetiz lor to lavi, zame arive, parski kifer, se pa Lespri Bondie ki pe profetize. Se lom ki pe profetize. E si zot lir enn verse avan, li dir, to pe dir tou kiksoz ki bon pou avegle mo pep. Parski kifer, meyer fason mo blindfold enn pep, legliz la pou ranpli. Parski kifer, mo dir li, frer, to bon seki to pe fer la. Mo ti kokin frer, mo. Olie ki mo repran li, mo pe ankouraz li. E par deryer, mo pou ena vreman enn soz pli dir pou mwa. Nou, kan pou et zize, pou et zize pli severman. Mintnan, nou al dan le liv de Jérémie, chapitre 6, le verset 15. Avan. Jérémie, chapitre 6, le verset 15. Ofet, kifer, zot finn fini konpran ki dan Lansien Testaman, ti ena bann profet. Zot tou kone. Bann profet ti bizin koz avek lepep, parski lepep ti dezobeisan, lepep pa le ekoute, lepep, a enn moman done, li drese, apre li rekoumans fer so bann erer, Die bizin avoy enn profet pou redres zot. Parski ki fer, zot pa ti ena Lesintespri. Lesintespri, li dir nou, limem pou ansegn twa tou kiksoz. Mo frer, to pou pas par lezo di batem, me ena sorti ladan. Se sirtou akoz samem ki mo bizin koze. Kan nou dir nou pran batem, ki nou vini? Enn nouvel kreatir. Les choses anciennes sont passées et enterrées. Une nouvelle. Me ki fer to pese dan lepase ankor akonpagn twa? To ankor touzour pe fime. To ankor touzour zougader. To pe veye kouma pou vini la. Lekours pou large. E to pe dir to kretien. To ankor touzour pe bwar tou ti zafer. To dir, me Zezi fer mirak, li sanz delo an vin. Okenn plas dan Labib pa dir Zezi sou la. Konpran bien? Amen. Amen. Paul dir twa, il m'est tout permis, mo kapav fer tou seki mo anvi, me pa tou seki mo fer, li glorifie Lesegner. Aster, pep de Die, konpran bien. To pe pran batem, to pe pas par lezo di batem, to pran batem pandan 10 an, apre to dir, pe gagn lite mem, pe gagn problem mem. Me parski to enn nouvel kreatir, ki fer to pa pe kit sa move natir la. To fason to vetir, to abiye, mo pa la pou ziz twa. To abiy twa pli pir ki lemond. Ser, mo pa pe dir personn, mo pe dir li o pliriel. Ser, kan ou vini, ou met expoz ou lekor net. Ne savez pas que le corps, c'est le temple du Saint-Esprit? Amen. Me si ou lekor le temple du Saint-Esprit, pa bien zafer. Avan, Labib dir nou, bann saserdos rwayal, bann pret, bann gran pret, kan zot al dan le lieu très saint, atas zot ena lakord, zot amenn zot lofrand ver Die, dou nou par. Nou, nou amenn enn lofrand, nou donn zot, nou dir zot ale, al dan le lieu très, très saint. Si sa boug la, pardon, sa pret la, so lavi pa prop, ki ariv li? Mor. Li mor. E ki fer? Bann la bizin reser lakord. Pa gagn drwa rant laba. Labib dir nou, kan Zezi inn mor lor lakrwa, le vwal ki separ le lieu très saint et saint inn desire. Amen. Me dan le liv Ezai, li dir pa enn zafer, mo pou rant lor la, mo pou donn zot verse la. To pese met enn vwal devan mwa. Amen. Anpes mwa beni twa. Amen. Konpran sa bien. To benediksion, to delivrans, to pa pe gagn li parski to ankor pe viv dan pese. Pese. To pese ki to pe viv, to pe dir, be, to kone, frer, Bondie konpran. Bondie konpran mwa, Bondie konpran mwa. Mo vinn mo legliz, mo ador mo Lesegner, mo zene, mo priye, mo azenou, me Bondie konpran mwa. Sa, li odesi de mwa. Konpran zafer, Bondie pa konpran twa, li. E zame li pou konpran twa. Amen. Kifer, mo pa la pou pres enn orak ki mo pou dir zot, Bondie li pou fwet twa, me Die li pa konpran twa, li. Lazenez dir nou, Die finn detrir later, letan de Noe. Bondie konpran twa? Deziem, nou vini, Jonas pa ale ekout Bondie. Li sove al lot kote. Bondie fer bann dimoun dan bato la gagn problem. Kot Jonas bizin zet li pou li nwaye. E Die repran li, amenn li kot bizin li. Dan labalenn. E donn li 3 zour pou li repanti, pou li trouv lamor anfas. Savedir, Die pa la pou konpran twa. Amen. Se twa, lobeisans vo mie ke le sakrifis. Amen. Si to pa obeir Leternel, malediksion lor twa. Pa mwa ki dir sa, Die ki dir sa. Amen. Depi Lansien Testaman ziska Nouvo, souvan nou dir, Seigneur, hier, aujourd'hui, éternellement, tu es toujours le même. Ah, le même. Me dan se verite, se pa le mem. Zis dan benediksion ki li le mem. Kan pou koriz twa, li pa koriz twa parey. Pa bliye lepep Izrael, li dir, se enn pep ki mo pou anvoy lamalediksion lor zot parski zot pa le repanti. Pourtan, li, li dir, c'est la prunelle de mon yeux. Konpran bien, li kapav kontan twa. To kapav vinn gagn to delivrans. To kapav vinn gagn laparol de Die. To pa le sanz to lavi. Gerizon ki to'nn gagne, mirak ki to pe gagne, ki pe opere, li pou ale trankil. Parski fode pa oubliye enn zafer. Kisannla ki lakizater, selon Labib, selon laparol de Die? Le diab. Konpran zafer, zot konn listwar de Job, enn om intèg, enn om ki vreman, li ador Bondie, li ena lakrint. Ena enn zafer, mo dir, lakrint, laper, et frayer, et respe. Se diferan. Nou ena lakrint Bondie, se nou respekte nou Bondie, nou konn so pwisans, nou konn so lamour, e nou kone kot nou limit bizin ete. Amen. Nou pa kontign zougader, nou pa kontign viv dan pese, adilter, nou dir Bondie konpran nou. Li pa la pou konpran twa, si to pa pou konpran li. Parski enn paran, nou apel li Abba Per, si to viv dan pese, li bizin dres twa. Amen. Konpran bien. Mintnan, kan nou ena lakrint Bondie, parey kouma paran, kouma zanfan ena lakrint de so paran, nou pa dir li per paran la, li kapav bien miskle, bien tou. Selman kan li vinn devan so mama, "Ma, ou bizin kiksoz?" So mama dir, "Pran baye, pase la." Li kapav pran nou deor, li lager, li gro, gro mo, li servi. Wi, ma. Li pa pe per abate ar mama la, li mama la vie. se sa respe. Amen. Me se sa ki Die li rode ar zot. Bann vre adorater, se zot ena lakrint la. Amen. Mo respekte mo Bondie, parski mo respekte mo Bondie, Labib dir mwa sa se enn pese, enn viey natir, mo abandonn li. Mo kas li, parski kifer mo pe dir zot sa, sa legliz la ena lamanifestasion de Die. Komie parmi zot inn gagn mirak, gerizon? Amen. Zot tou kone. Amen. Komie parmi zot inn trouv lame Bondie azir pwisaman dan zot lavi? Amen. Zot inn trouv lediab manifeste. Amen. Signifi ki legliz la li vivan. Amen. Se pa enn legliz kot nou pe bat lamok, nou pe sante, aleluya, li koumadir nou vini, nou zet dan enn klib. Legliz se pa enn klib, mem li koumadir enn klib. Nou sante, danse, nou amize, apre nou tourn al lakaz. Nou manze tou ansam, apre nou al lakaz. Se parski lasintete de Die li la. Me konprann zafer, si Die li la, lasintete li la, mirak, sign, prodiz li la, retribision osi li la. Amen. Si zot pa pou sanze, si li la. Amen. Parski zot abitie dir, hier, aujourd'hui, éternellement, tu es toujours le même. Me zot panse sa Die de Jonas la inn sanze? Si le profet Jonas la, la, li kriy ar nou, oubien dir li, Die, Die konpran mwa, e, mo fer enn ti zafer, Die konpran mwa. E zordi, mo pou desann dan lakes, Die konpran mwa, mo pe dir sa personn. Die konpran twa. Li pa konpran Jonas, li pou konpran twa. Zeremi dir, non, Segner, mo koz de ta par, nou pou lir lor la. Mo koz de ta par, mo gagn problem ar lerwa, mo gagn problem ar mo fami, mo ena mo fianse lot kote, li sove, li ale. E Die pran lavi so fianse. Parski Die pa ti rezerv enn tifi pou li marye. Li ti enn profet, li ti konsakre pou servi Leternel. Amen. E zot pe dir, aster zot dir mwa, Die li konpran nou. E mo vinn dir, Die li konpran. Non, zordi mwa avek sa kopin la, dime mwa avek lot kopin. Die li konpran mwa. Die konpran twa. Si Die konpran twa koumsa, sa ve dir nou Bondie li inparsial. Li parsial, sa ve dir ena sertin dimoun li okipe, ena sertin dimoun. E aret foul lagras. Amen. Ena boukou dimoun dir, zot pou gagn enn lansegnman pou dir zot, 2000 an de sela, Die inn fini pey mo pese lor lakrwa. Ki pese? Yer, ozordi, eternelman, mem pese ki mo fer dime apre dime, li fini pey li. Se enn fos doktrin sa. Konpran bien. Kan zot pe fer sa, se koumsi zot pe kras lor lakrwa. Zot pe kras lor Zezi e zot pe fors Zezi real krisifie lor lakrwa akoz zot. Sak fwa ki zot viv dan pese, zot aksepte lepese e zot ena verse Matie la dan zot latet. Ah, zot konn sa par ker. Konbien fwa bizin pardonn mwa? Set fwa 277 fwa par zour. Konbien pese nou kapav fer, nou kapav fer enn ta pese. Frer, e kan ti dir lafam adilter, ne pèche plus. Vremem, ti. Amen. Tes péchés sont pardonnés, mais ne pèche plus. Konpran zafer, si to pou viv dan pese, si to kontign viv dan pese, twa to pe trouv enn ti pese, enn gro pese, kouma li apele? Pese. Mo kokin enn dizef zordi, mo kokin enn bef dime, apel mo kokin. Sa ve dir konpran bien. E ler pou zot sanze. Zeremi, sapit 6. E si zame mo pe bles bann frer, bann ser, mo demann zot pardonn mwa, se de lapar de Leternel ki mo pe koze, parski kifer zot mirak li trouv dan larestorasion, dan larepantans, lemoman ki zot aksepte kas sa lasenn ki pe fer zot vinn esklav di pese, zot pou gagn zot delivrans. Amen. Kiksoz ki zot pe atann pandan dezane, zot pou gagn li. Amen. Pep de Die, mo pou donn zot enn temwagnaz. Mo pa'nn touy personn, mo enn polisie. Mo pa'nn fer okenn krim, mo pa vann ladrog, mo pa bat dimoun. Me a enn moman done, mo ti enn ansien pret tamoul. Mo tom dan maladi, stres, depresion. Mo ti anvi swiside. Ekout bien la, mo pa'nn fer okenn krim pou touy dimoun. Mo ti anvi swiside. Mo, sel kiksoz vinn dan mo latet, mo pa kapav asiz kot mwa, mo frer inn mor par swisid, mo pe tann mo frer pe koz ar mwa. Li pe dir mwa vinn zwenn li. Mo dir non, mo al pe mwa travay. Mwa travay, mwa al SMF, mwa demann bann led, seki zot, zot inn dir mwa, kouma laba, seki enn lot dimoun zot trouve. Mo'nn asiz lor enn bonbonn, mo'nn rod eklat mwa, an 2009. Bann la met menot dan mo lame, zot avoy mwa Brown Sequard 45 a 60 zour. Apre, kan mo sorti, avoy mwa dan selil polisier, enn kriminel. Mwa enn kriminel. Kan tousala inn arive, se la ki nou konpran nou pou et brize vreman. E pa bliye, mo ti enn ansien pret tamoul. Kan mo pas dan mantal, Brown Sequard, sa moman la, li dir, mo bon kamarad, sete enn pret katolik, li an Frans mintnan. Nou ena surfe ansam, nou zwe rugby. Li vini, li dir mwa ki to pe bizin. Mo bizin lektir, parski mo kontan lir. Li dir mwa, mo pena okenn liv ar mwa. Ki to pe expect avek enn pret? Lozik, se enn Labib. Li ti enn Labib, li donn mwa. Mo lir Labib. 60 zour, mo dan Brown Sequard, mantal, dimoun dir mo fou. Dan zournal, tou dimoun pe dir mo fou. Li vinn fou, li fou, an. Imiliasion total. La, enn frer pe pase, Mo pa kone ki fer enn frer. E sak fwa li pe pase, li pe get mwa, li dir mwa, "To kretien?" Non, to pe lir Labib. Mo dir li, "Non." Mo pe zis lir Labib kom lektir. Dir mwa, "Non, to kretien. To pe lir Labib tro lontan." "E non, mo pe lir Labib kom lektir. Mwa, mo tamoul." Ah bon? E la, li koumans ansegn mwa Levanzil. E kan li ansegn mwa Levanzil, ki mo pe dir? To pe vinn dir mwa Die geri. To pe vinn dir mwa Die fer mirak. Me ki pe fer dan Pantikot? Nou lespri ki koz koumsa. Lozik dir nou, be to dan Pantikot ki fer? Li pa konpran. Bann-la ras so zanfan, anvoy so zanfan Litali, so madam ale, li fer enn depresion, li ankoler, li fer dezord dan lakaz, so paran pa kontan kretien, so paran inn pran li anvoy Pantikot. Olie ki fer enn paster vinn koz ar li. E se la, ena nou trouve parfwa, nou lavi li kapav kouma enn esikie. Nou poz nou lor enn pion, lor enn pies, lor enn pa, nou al devan, pou al fer kiksoz devan. Atraver sa frer la, mo resevwar Levanzil. Amen. Li koz laparol ar mwa, de trwa dimoun ki anbrake, nou apel bann dimoun fou, parski nou pa kone kisannla ki apel fou. Swa se nou ki fou, swa se lemond ki fou. Li pase, letan li pe get mwa lir Labib, vreman so latet fatige. Li dir, "Hey, fer atansion, to pa kone ki ler, ki zour mo pou vini, mo pou vinn kouma enn voler." Akoz de lapar di Segner Zezi. E se la, mo koumans gagn frison, mo dir, "Be, sa, laparol li vivan, alor." E kouma mo sorti Brown Sequard, mo bizin pas de zour dan selil polisier, parski bizin prezant mwa ankor lakour. Letan mo dan selil polisier, mazinn ou lapolis, mo bann kamarad dir, "O frer, to pe al andan la. Pa dir to enn gard, bann koupe isi." Ekout bien term la. Pa dir to enn lapolis, sinon to pa pou viv zordi la. Kouma ki finn arive, ki fer to vinn la? Bizin koz manti. Parski li dir mwa pa dir. Mo dir akoz ganja, la. Eh, bann-la pa fasil, sa akoz enn ti pouyar. Zot vinn bon kamarad, tou. Bon kamarad, sa vedir ou trouve kouma li fasil pou gagn kamarad. Bon, sirtou kan li move. Bon kamarad. Letan mo dan selil, zot tir mo soset, tir lase, tir sann, tir tou. Mo dan 3 pie par 6 pie longer, twalet devan ou, mo dan stasion Vacoas, sa vedir dan so selil. Mo dir, "Waw, mo aksepte Lesegner, mo pe aksepte pou swiv sa Zezi ki zot pe dir li vivan, me get kot mo bizin ete." E se la ki laparol de Die vinn ar mwa. "Blessed is the one who perseveres under trial. As he stood and remained faithful, I will give him the crown of eternal life." Tann sa, mo santi frison. E tou dimoun, mo pe frisone, tou dimoun ki dan selil akote, bann-la dir, "Ena enn kouran der, pase fer fre." Mazinn ou, kasho de Vacoas, li trouv anba so parking, pre kot so twalet, li fer extrememan so. Premie lazourne, bann-la pe gagn fre. Nou tou nou gagn kouran der fre, se la. Mo dir, "Konstab, mo bizin twa." Pa kapav kriye mwa par mo nom lapolis. Dir mwa, "Wi, ki to le?" Li kone mo polisie. Mo dir, "Ena enn liv laba dan mo sak, donn mwa liv la." Dir mwa, "Ki to pe dir la, dan plas malang la?" E bann ansien prizonie ki pas devan mwa, zot inn irinn partou dan lasal la. Matla la santi lirinn, molton la santi lirinn. Zot, kan dir mwa, "Ou fer pipi," seki pa ti kone mo lapolis. Zot pran bout enn sopinn, zot vinn, zot donn mwa. To irinn andan la. Imazinn ou, sorti polisie, vinn prizonie. An lespas de 24 er tan, mo inn dir. E se la, mo finn telman meprize, mo lir Zenez ziska Lapokalips, mo pa'nn trouv sa repons la, Bondie. Mo gagn letan sorti, gagn kosion, travay, apre 3 an, Die revey mwa sela. Donk, mo pe kontign servi Bondie, mo leker ti touzour la, mo dir, be, mo trouv enn Bondie, mo deor dan lakaz, parski mo paran pa ti kretien. Enn tamoul fervan. Dir mwa swazir, swa to alelouya, swa to pran laport. Mo dir, mo pran laboudet, la, mo pran mo Labib, e mo alelouya, mwa. Mama li kras dan mo figir. E zordi, li vinn konverti, vinn kretien. Amen. Sela ve dir ki leprev, li la. Ou pou pase dan leprev. Amen. Me, kan mo finn ale, mo pran mo Labib, mo swazir mo Labib. Apre 3 an, Die dir mwa, aret lir Labib an franse, koumans lir enpe an angle. Donk, mo pe lir li an angle, pa pas la. Enn zour, mo pe travay lor santie. E kan mo fini, mo pe al lakaz, Die pe dir mwa, "James, James, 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 James." James, James, mo kamarad. Die pe repet mwa, James, landime lanwit, James. Mo dir, mo rode, rode, dan rode, mo trouv James la. James, se Jacques. Jacques 1, le verset 12, dir nou, "Heureux l'homme qui est mis à l'épreuve." Kan eprev ve dir, ki apel enn eprev? Kan kikenn li sportif, li vini, li dir, "Wi, mo fer spor, mwa, mo pou galoupe." Li bizin aksepte leprev la, se kwa? Pou ena 10 dimoun, 10 pou galoupe, me enn sel ou de, trwa ki pou kalifie la. Vremem antie. Amen. Sa ve dir pou ena enn zefor de nou par ki nou bizin fer. Amen. Leprev la, li la, li. Li pou nou tou sa, leprov la. Me selman sa, lezefor extra ki nou pou fer la, se samem ki pou fer nou beni. Amen. Kouma li dir, heureux l'homme qui est mis à l'épreuve, car une fois testé, signifie ki Die li pou teste twa. E eprouve, eprouve ve dir li pou met twa, li pou kraz twa mem bien. Amen, amen, amen. Parey kouma Abraham, linn eprouv, pa Abraham, Abraham, linn eprouv Abraham par lapasians. Li dir Abraham, mo fer twa per de nasion. Abraham, li vinn bolom, ki per de nasion, mo pou vini. Linn eprouv Job par lapasians. Kan leprov tap lor li, tout sort leprov tap lor li, li ankor pe ador Bondie. Linn eprouv tou bann profet ki nou trouve dan Labib, pou ki bann la amenn laverite. Savedir, enn fwa teste, eprouve, to pou resevwar lekouronn lafason e dont to finn servi Bondie. E term la, li servi an franse, être fidèle à Dieu. Savedir, pa zordi ou dir ou kretien, dime ou aret kretien, non, ou bizin kontign et fidel. Amen. Leprov la, li la, Amen. ou pou fer fas leprov, me pou ki ou leprov li fasil pou sirmont li, li dir nou, souvent le malheur atteint le juste, mais de tout, l'Éternel délivre li. Amen. Me term ki li servi, souvent le malheur atteint, kisannla? Le juste. Juste. Aster la, ki Labib dir nou, kan to viv zis, savedir to pa enn kretien, to viv selon laparol, selon ki inn donn twa bann preskripsion, mem si maler atak twa, Die pou ouver enn laport, li pou pourvwar enn semin pou to sorti. Amen. Me de tou, li pou delivre twa. An ebre, li pou servi enn term kot li pou montre, li pou fer enn esapatwar, enn plas pou to kapav sorti twa, twa li. Lemond pou trouv leprov, me Die li pou montre twa so fidelite ladan. Amen. Me mintnan, si to viv dan pese, eski to kapav klasifie twa kom zis? Non. Savedir, souvent le malheur atteint, pa zis le juste, li pou atenn lemond, li. Amen. Me kan li atenn le juste, Die li delivre li. Amen. Me si to viv dan pese, li pou delivre twa? Non. Parski li dir twa, to pese anpes mwa beni twa. Nou vinn lor Zeremi, sapit 6, le verse 15. Et vous, ekout bien la, hein? Sa se Die ki pe dir la. Sapit 6, le verse, Zeremi 6, 15. Voilà. Verset 15, ils seront confus, car ils commettront des abominations. Kisannla ki li pe dir la? Israël, le peuple de Dieu. Jérémie chapitre 6, verset 15. Ils seront confus, car ils commettront des abominations. Ils ne se rougissent pas. Savedir zot pa gagn onte de seki zot pe fer. Boukou dimoun, li trouv bann dimoun ki kler oubien blan, kokazien, kan li gagn onte, sa vinn rouz, so zorey vinn rouz. La, li pe dir nou, telman nou viv dan pese, nou nepli gagn onte. Sa vinn enn zafer normal, sa. Mo pou fime, dimoun dir, "Wi, li kretien, li." Mo pou kokin, mo pou koz manti. Frer, mwa, frer, kretien, frer. Nou frer, nou frer. Frer, nou frer, leta telefone, li pe kokin, ou kas, li pe sove. Vre manti? Komie deza paspor inn trouve? Frer, frer legliz, sa. Frer legliz? Labib dir nou, pep Izrael, ti lepep de Die. La prunelle de ses yeux, pa pourtan li dir li pou met maler lor bann la. Nou retourn verse la, kan zot pe dezobeir. Ils ne rougissent pas, ils ne connaissent pas la honte. Signifie ki, kan zot fer pese, zot nepli onte ki zot pe fer pese. Dir seki to pou dir, mwa, mo, to ki mo ete mwa, mwa enn kretien brital. Komie zot deza tann sa kalite kretien? Mwa, mo enn kretien de kalite, mwa. To tous mwa, mo frer, mo boxe twa. Ah, voilà. Mwa enn kretien ki kan mo koze, lemond dimande kretien mem sa. Telman resit mo bann ver, mo bann ver, mo bann psom. Eta mo bann psom, frer. Pardonn mwa si zot pe konpran ki mo pe dir zot. Ah, mais c'est comme ça, c'est comme ça. Mo pe resit telman mo bann ver. Mo pe dir zot enn zafer. Lemond viv pli bien ki zot. Lemond kone li bizin abiy li bien, protez so lekor, parski ki fer, li pa anvi vinn enn size de chit pou so frer, pou so ser. Li pa met mini-zip, li pa met so linz dekolte, ki fer. Mo pa kont dekolte, e enn fason abiye, me nou pa abiy abiziv ke nou fer enn frer tonbe. Amen. Parski mo poz zot enn kestion, le frer, li pe prese, bien ninport ki frer, li pe adore. Kan ser la pe lev so lame, frer, ou bizin get lot kote. Pa bliye lom de Die. Ena enn lonksion lor li. Labib dir nou, le manto d'Eli poz lor li pou kan li profetize, kan li pe prese. Amen. Lonksion Bondie ki bizin mouvwar. Li bizin fer lizie get lot kote, ki fer. Lonksion Bondie ariv toutswit. E pa oubliye, lom sarnel, nou pa viv spiritiel. Alelouya, oh ma sœur. Mo pa trouv sa, mo trouv odela, ma sœur. Alelouya. Nou bann zanz. Non, nou enn om sarnel. To pez nou lekor, nou gagn dimal. Pol dir nou, enn lesan finn rant dan so laser pou rapel li kan li pe fer mirak, prodiz, li enn imin. Korek? Mintnan, nou bizin pa oubliye ki enn frer, li enn frer. Li enn om de ser. Li pa Superman. Alor, ser, abiy ou de fason konvenab. Pou pa amenn lachit anver ou frer. Parski Labib dir nou, nou pou pes par so lizie. E sa se la, tama. Akoz ki fer? Akoz enn ser, frer la, li finn gagn zizman la. E kot Die bizin beni li, Die pa beni li la. To pa kapav tir to laser. E mo montre zot la, verse biblik la, kot li dir twa, pa vinn enn size de chit pou to frer, pou to ser. Savedir, to pou ena enn kont pou rann pou sa. Amen. Aster la, nou dir, nou fini ar ser, nou dir, nou al lor frer. E, frer, e kouma pe la, vie la, ki to fer? Met for, gagn for, mo gagn bon tann. Komie to pe amenn ver ladestriksion? Li pena kas, li pe travay dir, to pe fer li pran so kas al zwe. Olie to pe montre li, donn to ladim, to lofrann, Die pou miltipliye li 1000 fwa plis ki sa. Twa to pe montre li met for, gagn for. To pe amenn li ver lepese. E to le li gagn delivrans. Akoz twa, so fami pou detrir. Letan li gagn sa maladi gambling la, li vann lakaz, li vann tou, li bizin zwe. To vinn enn size de chit pou to frer, pou to ser. Labib dir nou, to pa pe onte, to pa pe rouzir. Nou revinn a verse la. E kouma mo redir, mo demann zot pardonn mwa si mo pe bles zot an parol, me si zot pe trouv sa, sa pe tom dan zot zardin, me se pou zot restorasion. Amen. Parski Die, li enn Die damour, li pa revel nou kiksoz ki pa pe arive, si li pa pe arive. E kan li revel nou, Labib dir nou, Zezi, li kontan lepep de Die, li kontan lemond, li kontan bann peser, me pa ti kontan pese. Wi, non? E aret dir Bondie konpran mwa. Bondie pa konpran twa, li. E zame li konpran twa. Parski li kre twa a son imaz, li donn twa Lesintespri, li dir twa, to pou dir, oh, dan Labib, oh, celui qui est en moi est plus fort que celui qui est dans ce monde. Oh, se pa to kontan trap to sigaret. E sa sigaret la for, frer, tantasion sigaret la for. Celui qui est en toi est plus fort que celui qui est dans le monde. Amen. Me kisannla ki dan lemond? Le prince de ce monde, le diable. Me to pe dir sa dimoun la, li pli for ki Zezi. Me to pe blasfem Zezi. To parl malediksion lor twa, mo frer, mo ser. Deziem, to dir, ah, je peux tout faire par celui qui me fortifie. Ah wi, mo kapav fer tou kiksoz, frer. Tou kiksoz. Mo kapav fer tou kiksoz, kouma Pol inn dir, tout m'est permis, mais pas tout ce qui m'est offert, li pou glorifie Zezi Kri. Vre, manti? Aret fer palab. Aret kouyonn dimoun, kan kakas dimoun. Ki ou wi, li wi, ki ou non, li non. Bon, mo rezet enn ti pese la, hein. Li kapav paret tipti, anodin, me li enn pese. Zot pa anvi al travay zordi, zot anvi res lakaz. Zot pou priye, zot pou zene, zot telefonn patron, patron, mo malad. Pa bizin koz manti. Pa bizin koz manti. Patron, mo bizin off. Silvouple, si ou kapav, ou anvi priye avan priye, apre demann li. Gete si ou kapav fer mwa gagn off, mo bien bizin off. Mo bizin zwenn kikenn spesial zordi. Li inportan mo zwenn li parski dan bez la, lavi inpe dan bez la. Ou konn sitiasion, me mo bizin zwenn li. Me mo pa kapav al zwenn li si mo vini zordi, me donn mwa sa faver la. Patron la dir, mo koup enn sik, mo koup lokal, mo pa pou lokal, mo mete absan. Anfin, non, priye pou li. Olie ki ou koz manti pou al priye. Enn pese. Ti pese, gro pese, apel pese, ma. Aret koz manti. Dir li fran, si ou, dir enn kretien, dir paster, frer, patron, mo bizin priye zordi, be mo pe res lakaz, mo pe priye. Si enn kretien, li pou konpran. Mo poz zot lakestion ki fer. Kan le zour di Ramadan, le Moris antie, nou sistem, nou konpran ki bizin donn dimoun off pou zot al lapriyer. Kan ena Mahashivratri, nou kone bizin donn bann off pou bann dimoun marse ale. Kan ena Karem, nou kone sa. Me ki fer twa, antan ki kretien, to bizin kasiet to koz manti pou zot al priye? Bien fran. Amen. Off, mo pe al legliz. Mo pou priye pou ou, mo priye osi pou lafami. O komansman, li kapav pa pou krwar li, me apre, li pou dir, mem si li enn inkwayan, kinport ki relizion li ete, e kan to pe ale zedi la, priye enn tigit pou mwa. Amen. Komie parmi zot inn deza gagn sa? Amen. E to pe al legliz mem, priye enn tigit pou mwa. Amen. Parski Die pou revel li ki ou pe fer dibien. Amen. E kan ou viv dan laverite, dir li laverite. Amen. Li dir nou, nou pa pou onte, Zeremi 6:15. E sorry si mo pe pran enn tigit zot letan. Ah ouais, c'est bien. Sa, zot pe benefisie de laparol. Amen. Amen. Sa, Zeremi sapit 6, le verse 15. Voilà. Ils ne rougissent pas, ils ne connaissent pas la honte. Et pourquoi ils ne tomberont ceux qui tombent ? C'est pourquoi ils tomberont avec ceux qui tombent. Labib dir nou, nou pou tonbe. Parski ils seront renversés quand je les châtierai. Kisannla ki vinn pou satie zot la? Bondie. Parski kifer? Zot viv dan ladebos, zot viv dan le dezir de laser, zot viv selon laser, e zot pa le Bondie fwet zot. Yer, azordi, eternelman, li touzour lemem, li. Se pa Die ki bizin sanze, se nou ki bizin sanze. Amen. Dit l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel, placez-vous sur le chemin, regardez et demandez quels sont les sentiers, les anciens sentiers. Kan li dir ansien, li pe koz selon lapreskripsion ki li ti done a Moiz e dan le liv de Levitik. Li ti dir kouma nou bizin viv nou lavi, kouma nou bizin fer atansion. Get enn exanp, pep de Die, zot pou remarke dan bann ansien legliz, dan bann legliz ki finn gard bann ansien, bann personn ansien, zot pou remarke ki tou boukou bann ser kouver zot latet, kouver zot lekor. Okontrer, dan legliz modern, legliz modern, se pa legliz ki al ver lemond, se lemond ki rant dan legliz. Mini-zip, fann-zip, dekolte, sa pou bann ser. Pou bann frer, dan legliz, li pe text, li pa gagn leta avek Bondie, li. So bann piercing, me to enn nouvel kreatir, frer. Amen. Les choses anciennes sont passées, sont enterrées. Me kifer to pe amenn li a lavi? Kan to fer koumsa, se sa dimoun ki to ti ete la ki pe koze zordi. Amen. Komie parmi zot ena bann gran, gran temwagnaz, bann gran om de Die ki ti vakabon, ti kriminel, ti pe fer tou. Kan zot sanze, se 180 degre la. Pa 360 pou li retourn limem. Sa se 180 degre. Li sanz direksion. 360, sa ve dir mo fer sa. E vwala, exakteman. Amen. Li dir, li vinn kretien, li viv dan pese, li pran batem, alelouya! Apre ki li fer? Li retourn parey. Zis le nom ki apel kretien, an braket apel kretien. Amen. Pardonn mwa, mo pe ofans zot, me apel kretien. Parski li pe viv selon le dezir de laser. Amen. Dan Galat 6, li koz lor la, le fri de laser, le fri de lespri. Amen. E Zezi dir nou, pena okenn lalwa, okenn zizman pou le fri de lespri. Kan ou fer kiksoz ki Die inn apel ou pou fer, ou pe pros lazantiyes, ou pe partaze, ou pe montre lamour. An braket, kan ou dir montre lamour, pa ve dir al avek trwa, kat misie. Ou dir, ah, se le fri de lespri, ah, lamour. Non, sa se laser, ah. Lamour, se kan li pe koz lamour, ena plizier fason lamour. Ena eros, se ki kan enn mari et enn fam marye, ena filia, kan ant frer, ena agape, enn amour san kondision. Eros, vwala. Sa se eros. Me agape, kan li pe koze, se lamour de Zezi Kri san kondision. E lamour bann kretien, bann paster, bann frer, ki pe aksepte pou mor pou Levanzil. Zot dir, si fale mo mor, mo pou pres Levanzil, mwa, mo pou pres laverite. Zeremi koz laverite, bann inn sas li dan Izrael. Zot inn sas li, lerwa ti met zizman bizin touy li. Pol dir nou, a enn moman done de so lavi, li dir, vomie mo pler a Die ki mo pler ozom. Inn ler aktielman ki zot aret viv dan pese. Parski kifer, pep de Die, mirak ki zot pe gagne, mirak ki zot ena, mirak ki zot pou gagne ankor, li pou la. Le moman ki zot pe viv selon laparol. Me le moman ki zot kontign aksepte, res avek sa ti pese la, sa ti pese la mem, li pou tir lame Bondie lor zot. Kifer? Job, nou retourn a Job, pou kontign sa, pou zot konpran li, verse la. Job, telman ti kontan Bondie, lediab, ekout bien, li dir Lesegner, kan Lesegner dir, kot to sorti, li dir, mo pe fer letour later pou rod dimoun pou mo tante. Die dir li, be to konn Job, enn om integ. Integ ve dir dan tou seki li fer. Si li dir ou li fer, ha, li fer li vremem. Li integ, pena nanye kasiet. To kone ki lediab dir li? Se parski to beni li, zis tir so benediksion, li modi twa. Die permet tir tou benediksion lor li. So bann dibien, so la atake, li kontign adore. Die repran lediab, dir li, be to'nn trouve. E sa finn dir plis ki 5, 6 an, ha, kan Job pas sa bann eprev la. E dir, be tous so fami, tous so disan, mwa tir twa, li modi twa. Die permet tous so disan. Al inpe pli lwin. La si Job kontign ador Bondie. Nou trouv lediab, ki li pe fer li? Li defie lotorite Bondie. E akoz li ti defie lotorite Bondie, ki li tonbe? Mo fer mo tronn lao. Mintnan nou get kan inn ariv Zezi. Zezi pe zene, priye, 40 zour dan ledezer. Kisannla le tantater vinn zwenn li? Lediab. E lediab, li vinn dir Zezi, zet to lekor, fer sela, fer sesi. Inn ekrir, tousala pou arive. Sa se de. Labib dir nou, seli ki akizater, se lediab. Frer, ser, ou viv dan pese. Se pa Die ki pou ziz ou la. Le diab pou al devan Bondie, dir ki lofrann li pe amene, ki adorasion li pe amene, get sa, get sa lavi. Non, get, get enn kou, get enn kou. Segner, mo defie twa. Ki to pe beni li, get, get so pese. Parski nou trouv fason le diab azir. Li tante, li koz manti. Parey kan nou lir Lansien Testaman, li tonbe, e dan enn moman done, dan Labib, an angle e an ebre, li enn tenen. Tenen, enn kikenn ki vann zistwar. Kifer Die, kan li tonbe, Die pa finn eliminn li toutswit? Zot kone kifer? Parski tou sinpleman, li dir bann zanz, get akoz mo pe koz laverite. So laverite sa, pou li, Die pou detrir mwa la. E si Die ti detrir li, pa enn diab ki ti, pa enn Lisifer ki ti pe tonbe la. Li ti pou gagn 10 kouma li pe leve. Parski li fini koronp lespri lezot. Get li pou touy mwa la, akoz mo pe dir laverite. E kouma touy mwa, 10 kouma mwa pou leve. Me Die prefer donn li letan pou li repanti li osi. Savedir, le diab, li pou toultan pe ziz ou. Se li lakizater. Zordi, se pa mwa ki pe akiz ou. Labib pe montre ou laverite kot ou par braket ou pe fane, ki pe anpes ou gagn ou benediksion, ki pe amenn enn obstak dan ou lavi, pe anpes ou gagn sa delivrans pandan dezane. La, ou pe dir, Segner, to pa pe reponn mo lapriyer. Daniel dir nou, li ti pe priye, priye 21 zour. E Labib dir nou, lanz de Leternel vinn revey li, depi to'nn lev to labous, to'nn priye premie zour mem, Die inn reponn twa. Akoz ena enn demon ki anpes parol la vinn ver twa. Anpes mwa, parski mwa, mo pa enn gerye, mo enn mesaze, mo bizin tini atraver to lapriyer, to zenn, to fer bann lezot zanz vinn soutenir mwa pou mo gagn laviktwar, mo vinn donn twa sa mesaz la. Signifie ke Die, li la, ena bann anz ki anvi amenn to delivrans, anvi fer twa gagn to benediksion. Die, li anvi beni twa, me to pese, wi, to pese sa. Enn vwal. E li pe anpes twa rant dan later promiz. Labib dir nou, lepep Izrael, kan zot sorti de Lezip, zot pe travers ledezer. Komie zour zot inn pas dan ledezer? 40 an. Me komie zour Die ti promet? 1 an, se 300, nou mete 350, miltipliye par 40, se boukou zour. Me Labib dir nou, komie zour vremem sa traze la ti ete? 8 zour, 11 zour? Se ant 8 a 12 zour, li ti dir nou sa. Savedir, later promiz ti la, parski zot mirmire. Kan Die montre zot bann move vwa, kan Die montre zot bizin repanti, bizin sanz sa bann zafer la, zot pa le sanze, Die permet ale kontign marse. Li fer zot fer 40 an dan ledezer. Eski to aksepte, ser, to aksepte, frer, to viv 40 an dan ledezer pou to gagn to verite? Exanp, mo pou donn twa, sa lane la pou fer 12 an a 13 an depi mo pe atann mo delivrans. Prouve ki mo inosan. Aster to pe dir mwa to fatige ar Bondie, to plin. Sak fwa ou al lakour strese, mo seve grenne. E pa zis sa, mo fit, mo fer spor, mo gagn diabet. Ankor leprev, mo diabet tip 2, mo ankoler avek Bondie, mo dir Bondie, mo fer spor. Letan dokter dir mwa mo diabetik, dokter pa pe konpran, mo dan gym. Mo enn dimoun ki fer gym, mo gagn diabet. Se stres. Stres enn maladi, li fer ou fatige, li fer tou lekor deregle. Ou regard leprev. Mo ankor pe atann enn premie delivrans. Prouv mo inosans. Me mo ankor pe. Me dan tou, Die ki li fer? Li donn twa enn semin delivre. Par exanp, li dir twa, souvan le malheur atteint le juste, me de tou bobo, delivre li. Me pandan 12 an, pandan 15 an, frer, Die inn soutenir mwa. Mo gagn peye par gouvernman pou mo lakaz. Zot trouve kouma Die, li enn Die de mirak? Lediab kapav fer seki li anvi ar ou. Tourn ou kouma enn toupi. Me Die, kan so lame lor ou, li relev ou depi dan later. Amen. Amen. E li fasonn ou ar so lame. Me kan li pou fasonn ou, tou dimoun ki deza travay avek larzil, ouswa fer roti, zot pou remarke, si zot pa met delwil dan zot lame avan zot fer roti, lagres zot lame ki rant dan roti la. Vre manti? Zot transpirasion, zot lapo pou rant dan roti la. Si nou pran roti la, nou pas sa dan mikroskop pou trouv dead skin ladan. Koumadir nou pran enn soz, nou pe grat lapo mor, nou pe zet dan zot manze la. Vre manti? Me nou met delwil dan nou lame, pou kan nou pe triy lafarinn la, pena nanye pe dekol dan nou lame, pa ladan. Me kan Die pe fasonn twa, Transpirasion Bondie lor twa, frer. Amen. Kan transpirasion Bondie lor twa, pa bizin al dir, "Frer, poz lame lor mwa, mo le lonksion Bondie." Lonksion Bondie deza lor twa. Parski to dan leprev, li pe fasonn twa la, frer. Li pe tir twa dan labou kot bann finn met twa la. Amen. E labou kot bann met mwa, se ex-madam, li mem li dir so parol. Li dir, "Mo pran to linz, mo met dan simitier pou to mor." Me to pa mor, to vinn fou. Mo vinn fou, mo ti bizin siside. Mo pa'nn siside. Labib dir nou, lediab, li kone li, ki talan, ki don to ena. Li pou touy twa depi dan dizef la. Parey kouma sa om ki ti ena enn lezion demon lor li. Kan Die vinn ver li, Zezi vinn ver li, li mem li kas lasenn, li ale. Li dir, "Ena seki inn ariv mo ler pou mwa ale, kifer to pe vinn tourmant mwa?" E kan mem li finn fini fer sa, li gagn so delivrans, li rant, bann demon la rant dan koson, koson tom dan dilo. Zot kone ki sa frer la inn fer? Sa dimoun ki'nn delivre la. Li finn al pres levanzil dan Dekapol. Dekapol ve dir pli gran ki Lafrans. Lafrans se enn metropol. Sa boug la, premie evanzelis ki finn gagne. Li'nn al koz, zot tou ti konn li. Sa boug la ena demon lor li. Enn ta demon, li fer dezord, ti bizin atas li dan simitier. Me kan li gagn so delivrans, Labib dir nou, li'nn al partou, li'nn al koz. Parski tou dimoun ti koz li. Pa mwa, mwa, tou dimoun koz li. Sa fou, sa boug la. Mo pou pran les fous de ce monde pou koronp les sages. Amen. Mo pou pran les rejetés de ce monde pou montre mo laglwar. Amen. Alor, se matin, to et brize, to finn pas dan enn leprev, to fami finn rezet twa, konpran zafer. Ena enn plan pou twa. Amen. Parski lediab pa kontan twa, li fer twa pas dan leprev. Twa, to servi Bondie, me li zwe avek to bann zanfan. Li fer de sort ki to bann zanfan dezobeir Bondie konpletman. Li fer de sort ki kan to lizie ouver, to konn levanzil, to get to zanfan, to trouv laparol de Die, me kan to get laba, to trouv lepese ki pe manifeste. Lediab pe fer lefor la, li kontign priye, kontign zene, parski alafin se Die ki ena tou. Lor lakrwa de Golgotha, li dir twa dan le liv de Kolosien, li finn depouye, li finn livre le dominasion an spektak. Li montre ki lediab pena valer, pena lafors. Kot lediab ti pe rod amenn limiliasion lor Lekris, samem ki finn vinn le chemin de la repentance. Kot dimoun trouve par le sang de Jésus-Christ, nou finn gagn libre accès auprès du Père. Jérémie, bon, ankor lor Jérémie mem, exkiz mwa, et demandez des sentiers, Jérémie 16, deuxième partie, quels sont les anciens sentiers ? Quelle est la bonne voie ? Le verset, allez continuer, et vous trouverez le repos de vos âmes. Savedir nou pou gagn repo, le shalom, seki nou pe rode. Mais il répond, non, nous n'y marcherons pas. Malgre pe dir zot kone ena pese, zot pe viv dan pese, zot dir non, zot pa pou sanze zot. Get ki li dir nou. J'ai mis près de vous des sentinelles. Mo met bann dimoun pou fer zot kone. Mo donn zot enn exanp. Le frer, li kone, li enn om de Die, li kapav to frer, li kapav to tonton, li kapav to ser, li kapav laser mem. Me kan li pe reprann twa, pa dir, "Eh, mo fami sa, ki li kone, li kone kot mo lavi, ki li pe koz pou mwa." Non. Kan Die pe revel enn kiksoz, li pe revel twa. Kan nou get dan le liv de Samuel, avan Samuel vinn profet, li ti dan lakaz kot ti ena Eli. Eli, le sakrifikater, ti ena de garson. Die souvan koz ar Eli, li dir li, to bann garson pe fer lekouyon dan le lie sin. To bann garson pe pran ladim, lezofrand, pe fer bann kiksoz ki pa bizin. Eli dir, mo zanfan sa. Mo zanfan sa. Kone ki ena so zanfan, toulede mor. Eli perdi lagras Bondie lor li, e se Samuel. Ann ki finn gagn Samuel, se Samuel ki finn pran lamezon de Die an kont. Savedir, se matin, si to mama, to papa pe koz ar twa, pa dir ki li kone li akoz li mo mama. Term ki zot servi, akoz li mo mama, li mo mama, li ki pe koz mwa. Non, li pe reprann twa parski se Die pou met konesans lor so latet, pou revel twa seki to pe fer, li pa bon, sanze. Parski si to pa sanze, lamor ki devan. Et le salaire du péché, c'est ? Lamor. Oh, zot kone. Me zot kontign dan pese la. Mais ils répondront, verset 17, j'ai mis près d'eux des sentinelles, sentinelles, bann dimoun ki bann gardien, soyez attentifs au son de la trompette, mais il répond, nous attentifs. C'est pourquoi écoutez, nations, sachez ce qui leur arrivera, l'assemblée de Dieu, l'assemblée de peuple. Écoutez, terre, voici, je fais venir sur ce peuple, ki zafer ? Le bonheur. Le malheur. Kisannla ki dir sa ? Die. Zot trouve ? Die dir mo fer maler vinn lor zot, e pourtan se mon pep. Kan zot pou lir devan, li dir mon pep. Me ki li dir li pou amenn lor zot ? Boner. Maler. Kifer pou avoy maler ? Parski zot pa le sanze. Zot kontan res dan ti pese la. Kontign viv dan pese, frer. Apre vinn dir, fer imposision lame, delivre mwa. To pli gran delivrans, li koumans par twamem. Amen. Sanz to bann move vwa. Twa, to kone ki pese to pe fer dan lesekre. Labib dir mwa, dan enn trou nwar, enn fourmi, Die li trouve. Amen. Mem li dan nwar. Aster la, twa, to krwar seki to pe fer. To madam pa kone. To mama pa kone. Paster pa kone. Die li kone. Amen. Li omniprezan, li omnisian, li omnipotan. Amen. E yer, azordi, eternelman, li pa'nn sanze, li pa ale konpran twa, li. Amen. Si to dir Die li konpran twa, Jonas vinn la, leprofet Jonas, li bizin reponn li. Avek sang li tro tar, parski ki fer? Die fer li pas dan leprev. Li pas dan labous labalenn. Aster la, li pou aksepte. Twa, to viv dan pese. Li, li pa'nn viv dan pese, li dir, Segner, mo pa pou fer to travay, mo pe al laba, mwa. Ziska li dir, mo pe al laba, mwa, mo pa pou pese, parski bannla zot leker dir, apre ki bizin koz ar zot la. Zot pa pou ekoute. E pourtan, Die reponn li, retir li laba. Aster twa, to dir mwa, Die konpran mwa. E, frer, Die konpran li, mo ti sigaret. Die konpran mo zougader. E napa priye, Segner, fer mwa gagn loto, donn mwa sif la. Li rod sink verse, Matie 10, 10, Zan 10, 10, li dir, lediab vini, li detrir e tou, me Die vini pou ki fer mo gagn lavi an abondans. Nimero 10, mo bizin mete. Frer, li dir, ou aret zwe, li pou beni twa, li. To krwar dan loto ki to pou gagne? Kan to pou gagn sa kas la, kouma li rantre, li sorti. Amen. Nou kone, ena dimoun donn nou temwagnaz, laser li temwagn, se zedi, dimoun ki gagn lotri, milion, apre lotri la fini dan mwins ki 3 an. Amen. Ki li'nn gagne, li ankor res dan site. Ki li'nn gagne, li pena bel lavi, pa'nn sanze. Me ki servi to gagn lemond, si to perdi sali de to lam? Se matin, mo pe repran zot lor la. Zot inn ler pou arete sa bann zafer. Die li konpran mwa, parski Die pa konpran twa, li, hein. E li pa le konpran twa, parski sinon, si li konpran twa, lemond pou kontigne dan pese. C'est pourquoi, écoutez les nations, mo pou fer lemaler tom lor zot, fruit de ses pensées, car ils n'ont point été attentifs à ma parole. Ils ont méprisé ma loi, la loi de l'Éternel. Ekout bien, sa pli zoli ankor la, le verset 20. Qu'ai-je besoin de l'encens qui vient de Saba, du rose aromatique d'un pays lointain ? Vos holocaustes ne me plaisent point, et vos sacrifices ne me sont point agréables. Zot inn trouve? Amen. Kouma mo pe dir zot, li dir zot, mem zot olokost, zot zanimo, zot adore, dimans, samdi, nou dan diskotek, dimans, nou ador Segner. Komie kretien kouma? Samdi, li dan diskotek, samdi, li pe tous sali, dimans, li pe lev lame la. Praise God. To lamars, mo frer, to lamars, mo ser. Amen. Mo pa dir twa pa viv. To viv ar to fami. Mo pa dir twa pa amize. Il m'est tout permis, mais pas tout ce qui m'offert. Ale glorifie Zezi Kris. To met to zip, to met nacho. Me dan legliz, to koumsa. Attaché à la roche. Ouswa to koumsa, to lor sez, mo lev mo lame ver twa, Segner. Oh, dan legliz, to asiz lor ban, to pa kapav danse. Me laba, to pe, papiyon pe tous sali, to fer konpetision. E to dir, "Vin ankor." Frer, vin ankor, nou amize, frer. Pardon, nou amize, parski nou pa enn kominote. Nou tou ansam. Konpran zafer bien. To pa kapav viv enn lavi de debos, e par deryer, to vini, to vinn pran Lasint-Senn, to dir, "Mwa sin, sin." Alelouya. Parski Labib dir twa, to enn saserdos rwayal. Amen. You're a high priest. High priest. Saserdos rwayal ve dir se twa kan to amenn to louanz fer Bondie, Bondie kontan. Amen. Li dir twa, to ti enn ras de teneb. Li finn tir twa de teneb, li amenn twa lalimier pou ki kan to koze, kan to marse, kan to pe viv lor later, Die, dimoun trouv lalimier dan twa. Amen. Yes. Tu es la lumière de ce monde, tu es le sel de ce monde. Si to pena gou, mo pou zet twa, mo pou mars ar twa. Amen. Pa mwa ki dir, Zezi. Amen. E mintnan, si demann, "Ayo Zezi, non, Zezi ti ena enn karakter dou, li enn agno." Agno? Se devoran. Ekout bien. Ki li ti fer dan letanp? Li fer dezord. Li tret bann dimoun de voler. Wi, non? Amen. Kavern de voler. Kavern de voler. Li tret lafam de Samari. Kouma ti tret li? Chien. Chien. Li chien. E mem lafam de Samari dir li, mem dipin ki tonbe lor latet. E anplis, li ti vini dir Zezi vinn geri so tifi. Zezi tret li de sa, chien. Pa vinn dir mwa Zezi dou, dou, dou dimiel. Parski to bizin konpran, li kontan twa, li pa kontan lepese. Amen. Kan li trouv lafam ki prostitie, li dir li ne pèche pa. Li trouv lot fam ki ti prostitie, ti ena plizier mari, Li dir li, "Donn mwa delo." "Ah, be to pa kone, mwa enn dimoun inpir." Me Zezi, li kontan twa, wi, me pa kontan pese ki to pe fer. Amen. Parski kifer li pou vinn, li pou dir, li pou ena karakter parey kouma li ti ena avek sa fam de Samari la. Parski a Samari, bannla ti viv selon enn norm ki ti ena zis pese laba. Se Zezi pa ti ena nanye kont sa fam la, me ti ena kiksoz kont so fason ki li viv an zeneral. Parski zot ena bann fason ki zot fer ki a lankont de Die mem. Se akoz sa ki ti tret sa fam la an sien. Me konpran zafer, si to pa pou sanze, maler pou tom lor twa. Ebre sapit 13, le verse 15. E si mo pe pran zot letan, eskiz mwa. Kontigne. Amen. Peuple de Dieu, le plus important, c'est qu'à la fin, kan zot sorti zordi, zot pou pardonn mwa, parski kifer, mo pa la pou ziz personn, mo pa la pou dir kikenn. Si kikenn gagn li, Ebre sapit 13, le verse 15, pou nou al enn tigit vit. Li lev so lame, mo dir li, dir li. Pa onte pou lir laparol, parski Labib dir nou, si to onte de mwa devan lezom, mo pou ont twa devan Leper. Amen. Sa lir li. Par lui, offrons sans cesse à Dieu un sacrifice de louange, c'est-à-dire le fruit des lèvres qui confessent son nom. Amen. Amen. Par lui, nou pou donn enn sakrifis vivan. E frer, kouma zot trouve? Mo dir, si met verse biblik. Mo pa nek fer enn story, mwa. Parski kifer, kouma mo asize, mo dir, Segner, ki to pou dir mwa? Li vini donn mwa tou. Amen. Zezi donn mwa verse la pou mo met li lor so. Savedir mo pa la pou lir, pou fer zot konpran. Amen. Parski la mo pa pe fer klas, seki mo pe fer, se zis mo pe dir zot seki Lesegner dir zot. E kouma zot gerizon pou vini, zot bann benediksion pou vini, se parski le moman ki zot tir lepese dan zot, Die pou azir. Li dir li, ki nou pou fer, frer? Nou pou donn Un sacrifice de louange. Enn sakrifis de louanz par lui e enn sakrifis ki pou sorti de nou lalev. E frer, la bouche parle de l'abondance du cœur. Vre manti? La kot to leker ete, laba mem to trezor. Me dan to leker, zis dimans e zedi to vinn legliz. Me dan lasemenn, to pe tou sali. Dan lasemenn, to pe amenn to lavi de debos. Me kot to leker ete? Ki louanz to pou done? Labib dir, ar labous la mem, to beni mo frer, to beni mwa, silvouple, e to modi mo frer. Met enn gard lor zot labous. Bann frer, bann ser ki pa kapav tini labous la. Kan zot pe, nou pran lexanp, zot pou kone kouma vremem zot labous koz de labondans de zot leker. Tou seki inn fer enn travay ar marto, lev lame. Inn deza kraz so lame ar marto. Ki premie mo sorti? Ah! Swa li ah, swa li lot, me ena fwa enn lot zafer ki sorti. E la to kone vremem ki to leker. Si to parol sorti, se gro mo. Frer, pena Zezi dan twa la, hein? La bouche parle de l'abondance du cœur. La kot to leker, laba mem to trezor, me to trezor pou sa lemond la, alor. To ti lipie tape, tape! Aprann mord zot lalang, aret dir gro mo. Parski zot enn kretien. Labib dir zot enn lalimier dan lemond la. Pa oubliye, tou seki zot fer lor sime, ena kamera lor zot. Bann kamera spiritiel, zot kone kisannla? Se bann frer, bann ser. Premie, bann frer, bann ser. Deziem, se bann lemond. Ki kan pe get zot, dir, e, to get sa boug la, e ti enn vakabon, ti pe lager, ti pe zoure, ti pe bwar, ti asize lor sime. E se kan to get li, bonzour mo frer, bonzour mo ser. Kan to get li toultan, li ena enn sourir. E li ti al fer prizon tou, a. E li marye tou, li gagn zanfan. E a legliz ki pe ale la, ena mirak. Li pa bizin rann temwagnaz. Li pa bizin pres levanzil, li. So lavi mem, enn evanzil vivan. Amen. D'un Dieu de restauration. D'un Dieu ki sanz li. Me kan to get li, li kretien, lor lagar, li pe fime, toutswit ki pase so latet, mwa li. Telegide la. Swa kan li pe roule, kapav fer aksidan tou. Frer, sanz to fason viv. Amen. Labib dir, si to pese ar to lizie, vomie to tir to lizie. To zete, me to pa al briy dan lanfer. Aster la, twa to ve dir mwa to fer kouma? E lor la, ena enn avek insistans. Frer, ser, li ler pou sanze. Sa bann move manier la, sanz li. Deziem, to pa kapav dir to pe amenn enn sakrifis vivan si to viv dan pese. Amen. Parski mo pou dir enn zafer, Dieu, à l'époque, dans le livre d'Hébreux, dans le livre de bann Ebre, à l'époque bann Ebre, li ti dir, kan to pe viv dan pese, ki bann sakrifis to bizin amene. E le sakrifikater, li pou vini, li pou kouver to pese. Donk, enn pese enn fwa. Me toutlong to lavi, to bizin kouver sa pese la ar disan zanimo. To kone sa? E sakrifikater la, savedir si to fer, to ti kokin enn fwa, oh, 95, to ti kokin. To pa ti rann dimoun la. Si ti dan lepok ansien tan, to ti ankor pe amenn to lofrann. Me kan to gagn Zezi, li dir twa, to repanti sinserman, aster la to pese inn pardone. Parski lesan de Zezi, li pa kouver lepese, li efas lepese. Li tir pese la dan twa, li fer twa vinn pli blan ki neige. Me kifer? To dir to pran batem, to viv enn kretien, les choses anciennes sont passées, sont enterrées, me kan mo get twa, mo trouv lemond ki viv an twa. E lemond, silvouple, ena bann dimoun ki non-krwayan, mo bann kamarad, ena bann dimoun ki mo'nn zwenn, bann intelektiel, zot pa krwar dan Bondie, bann ate, zot madam abiy konvenableman bien, zot madam kone bizin kouver. Deziem, misie la, li kone li pa interese fime, bwar, li dir so lasante pou afekte. Li pa zougader, li dir mo travay lasuer de mo fron, se sa ki mo gagn mo dipin. Li pa zwe loto, li pa zwe gambling. Me kouma kretien li, li kapav ena sa mem panse la, li? E anplis, kretien dir, eh, mo pa kapav, li tro for pou mwa, ha. Tantasion la tro for. Je peux tout faire par celui qui me fortifie. To kone sa verse la. Celui qui est en toi est plus fort que celui qui est dans ce monde-là. Me kan to dir to pa kapav, to kone ki to pe fer? To pe blasfem Zezi. To pe blasfem le Saint-Esprit. Labib dir twa, n'attristez pas le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit en toi, ne savez-vous pas que vous êtes le temple du Saint-Esprit? Me ki to fer sa tanp la? Amenn li dan diskotek, to danse? To met tou kalite linz pou to dimoun kan pase pe get twa fer, to atriste le Saint-Esprit. Parski kan bann la pe fer sa, zot pe imilie le Saint-Esprit. Kan bann la pe dir, get sa papa, pa oubliye, se twa ki pe met latantasion, pou ena viol, pou ena tou sa bann zafer la. Me si to konn tenir twa bien, lemond pa pou get twa diferaman. Kan li pou get twa, li pou dir, eh, sa to remarke, mision. Konbien parmi zot, souvan kan zot koze, zot pa bizin dir, eh, to mision sa. Non, zis fason to ete, mo kone to mision. Amen. Me se enn idantite, sa. Mision ve dir to mision lor later, to ena kiksoz to pe fer. To pa kapav, to labous li ferme parski to timid, to pa kapav dir, frer, mo koz Levanzil ar twa. Me zis temwagnaz de to lavi mem pou fer li sanze. Kan li tann mari la pe large ar so madam, enn diskision leve, madam la konn met enn lor so labous. Zot kone ki fer? Ki fer sa? Souvan, nou pou trouve dan lemond aktiel, kan madam la travay pli boukou, gagn pli boukou kas, se li ki bos dan lakaz. E dan Labib, li dir nou, femme, soumets-toi à ton mari, et mari, soumets-toi à Christ. Amen. Me fam la fer mari ar mari la. Fam la ki ena tou mo, li vre, Die pou donn li sazes pou zer enn lakaz, me Labib dir nou li bizin soumet a mari la. Mari la, li kapav bon, li kapav move. Kifer mo pe dir zot sa, se ladezobeisans e se lespri de Jezabel. Kan enn fam li dezobeisan, kan enn fam li zoure, kan enn fam, kan so mari pe detourne. To pa kapav sorti kouma, abiy twa bien. Eh, ki to kone, mo kas ki mo ena aste sa. Kisannla ki pe manifeste la? Le Saint-Esprit ou lespri Jezabel? Parski kifer? Fam la, li, li pe dir li braket, li mari dan lakaz. Kan moman li fer sa, li finn fini pran enn lotorite ki pa pou li. E deziem, li fer sa mari la perdi so lotorite devan Lesegner. Mari la, li kapav sou lord, li kapav enn lemond, me to priye pou li. To pe kontign vinn legliz, li persekit twa, lor la, to kapav dezobeir li. Me selman kan to pe dezobeir li, parski kifer, to pe anvi fer kiksoz pou li, li sanze. Pa to dezobeir li, li dir to pa kot to ser, frer, parski to pou al bwar laba, to ale, to al amiz pli bien. To pran pake linz, to telefonn li, to mo pe reste la. Nou aprann lasoumision. Parey kouma li dir nou, enn fam soumet a so mari, mari soumet twa a Kris, parski kifer, Kris, se le master of our life. Se li mem ki diriz nou lavi. E ou, antan ki enn ser, priye ou mari, li pa pe desanze, priye pou li. Ou pa zour li, ou al lager kout pwin, kout pie ar li. E souvan nou remark sa. Mari la, petet so natir li trankil, li. Me fam la, kan li desid ar li, kout pwin, kout pie, desir so linz, e si mari la nek zis tap li enn pla, protection order. Realiz zot bien. Kisannla ki deklans lager la? Pa oubliye. Mo pa la pou ziz bann madam, me mo pe rod fer zot konpran enn natir ki ena. Abraham inn dezobeir Bondie akoz kisannla? Sara. Dormi avek Agar. Al fer adilter, to gagn zanfan. David, konvwatiz madam pa pou li. Salomon, li gagn pli boukou madam ki zot tou zot kapav gagne dan zot lavi. Nou pe trouv tou bann gran om de Die la, hein, ki trouve akoz kisannla? Anbark madam. Mo pa pe ziz madam, me mo fer konprann zafer. Lanatir de madam, Ev, le saler, akoz se ki li pe travay. E douler ki zot gagne kan zot gagn ti bebe oubien kan zot gagn mens, Labib mem dir sa. Zot pou gagn douler pou anfante. Wi, non? Amen. Me kifer? Akoz Ev ti tant Adan. Li dir Adan, manze! Zot rapel sa? Mo pa la pou dir madam pa bon, ekout mwa, seki mo fer zot konpran, lediab, li kone zot sansib. Parski ki rezon? Kan ti kre lom, ti kre lom a son imaz, Die. Me de enn kot ki li kre madam, wi, non? Li pa ti kre fason enn dimoun, li. Se enn kot ki kre madam. Me kan li kre sa, komie parmi zot deza gagn kout boul dan plexus solaire, gagn mari douler, vre manti? Kan tap ladan, gagn kou, gagn douler. Savedir sa plas la, li sansib, li. Telman li sansib ki sa douler ki zot gagne, moienn lezo kase. Respirasion koupe e tou. Me kan Die tir sa kot flotan la, li fer lafam, parmi dan zot natir, ena sa zafer ki zot sansib. Zot eksite kouma dir petar. Kouma touse. Se enn parmi de bann natir, aprann kontrol sa. Le moman ki zot kontrol sa, zot met enn gard. Kisannla ki zoure, lager, fer palav for for? Rar zot trouv enn misie fer li. Me laplipar ditan, kisannla ki fer sa? Non, zot mem zot dir mwa. Vre manti? Me kifer? Parski lediab, li kone ki kiksoz fer par zot. Pou misie, li kone ki fer par li. Li fer li tante par bann madam. Savedir, li konn febles misie, li konn febles madam. Pou madam, li pa met enn gard lor zot labous, li. Li fer de sort zot labous ouver. Alor, met enn gard lor zot labous. Amen. Vomie zot pa dir nanye. Zot al dan lesilans, apre zot revini, zot vinn koze. Amen. Parski se enn pese sa. Zot pa kapav kontrol zot labous. Parski li dir, zot beni mwa ar zot labous, me zot modi mo kreatir. Mintnan, nou al dan 2 Korintien, sapit 5, 17. 2 Korintien, sapit 5, le verse 17. Amen, zot gagn li? Amen. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Et tout cela vient de Dieu qui nous a réconciliés avec. 6, non? 5, 17. E, mo relir li la. 2 Korintien, sapit 5, le verse 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Me frer, ou enn nouvo kreatir, si ou enn nouvo kreatir, ou ankor pe fime, bwar, ou ankor pe abiye kouma dir ou enn lemond, ou ankor pe fer palav, ou ankor pe lager, ou ankor pe fer zalouzi, lefri de laser pe manifeste, ou pe zalou kifer lot la gagn pli boukou bout terin, pe lager akoz enn bout terin, pe lager akoz dibien. Lefri de laser, ou enn nouvel kreatir. Si ou enn nouvel kreatir, bliye sa bann move manier la. Parski sa bann move manier la pou amenn twa ver to maler. Le salaire du péché, c'est? Lamor. Me frer, li kapav mor, ou pe dir, "Eh, lamor ki lamor li pe koze, mo pa pe mor, me mo viv dan pese." Frer, ser, to lamor spiritiel, to lamor dan to lavi familial, to lamor finansie, to lamor o nivo to fami. Li pou enn lamor ki, kan to pe get li, li pe gangrene. Zot deza trouv enn gangrenn? Mwa, antan ki enn ansien infirmie, mo kone ki se pa enn gangrenn, mo pe explik zot. Lekor la, li vivan, enn bout lekor, li pe mor. Dimoun la pe marse, moutouk pe mars dan so lekor. E ou bizin koup sa, tir li zete. Vomie, aster la, nou anpit sa move manier ki to ena la. Sa move pese ki to pe nouri la, pa dir Bondie li konpran twa, Bondie pa konpran twa. E li pa pou konpran twa. Swa to sanze, swa to pa sanze. Parski kifer, to pou pouri. Li dir twa ki mo fer vinn lor mo pep, maler. Pa mo ki a Die. Die te move maler parski to pa le sanze. Li koz ar twa plizier repriz, to pa le konpran. Me ki li bizin fer? Sa, si frer, to pe pran batem, very good, mo bien kontan. Die pou manifeste pwisaman dan to lavi. Tou seki to kone ki pa bon an twa. Twa, to kone twa. Dakor? Bliye li, aret fer. Amen. To kontan lager kan to tann dir bann la tous to fami. Eh, tous tou, pa tous mo fami. Frer, bann la tous to fami. Azenou, priye. Dir, Segner, donn mwa sazes e konesans ki kan mo ale, olie ki mo al lager kout pwin kout pie, mo al met rezon la. To ale dir, get sa, kalm zot, pa bizin lager, ki'nn arive, explike. To fami an tor, li an tor, be get sa. Nou cancel li par lamem, nou rod enn solision. Parski li donn twa le ministère de la réconciliation. Amen. Li donn twa, li fer twa rekonsilie avek Die. Li fer le minister rekonsilie twa. Li fer responsab kout pwin dan lager twa. Savedir, apartir zordi, nou pou pran le batem taler, zot pa koz di batem, pou enn nouvo kreatir, sa nouvo natir, ansien natir la, forget about it. Bliye li, les li ale. Mo al enn tigit vit, nou al lor 1 Korintien 8, 9. E mo redemann zot, eskiz mwa si mo pran enn tigit zot letan. 1 Korintien, le chapitre 8, le verset 9. Vwala, bann kretien ki dir, "Eh, mwa enn kretien, so mwa, kretien brital, mwa enn kretien modern, mwa enn kretien de se mond, mwa, mo pa kretien alepok Zezi." Boukou zot pou tande koz mwa, parski zot kone ki fer, zot pa ale sanze. Mwa enn kretien ki mo eksite, mwa, tous mwa to gete. Mo vinn Mohamed Ali, mwa, mo lager. Ekout bien la, le verset 8, soulign li bien, konn li par ker, parski sinon pou anpes zot fer pese. Le verset 9 la, hein, plito. Prenez garde, toutefois, que votre liberté, parski Zezi dir nou, mo donn twa laverite, laverite pou rann twa lib. To lib di pese. Li sa, lav twa par disan, to bann pese ansien finn efase. Li donn twa enn liberte. Wi, non? Amen. Amen. Get ki li dir twa, prenez garde, toutefois, que votre liberté ne devient pas une pierre d'attouchement pour les faibles. Ki to pa, d'achoppement pour les faibles, ki to pa vinn enn size de chit pou to frer, to ser. An angle, c'est un stepping stone. To pa vinn enn rezon pou to frer, to ser tonbe. Exanp, mo dir zot, to abiy twa dan enn fason, mo ser, to frer la bizin ferm so lizie kan li pe prese. To mars lor semin, to dir to enn kretien, me kan dimoun pe get twa, pe konvwatiz. Akoz twa, to pe fer dimoun fer konvwatiz. Li frer la, enn exanp, frer la pe sorti, li pe al adore. Swa li fini adore, li pe sorti legliz, pe roul so loto. Li trouv twa antan ki enn ser kretien, li pe vini. Li dir, "Get sa problem la, li bizin vir loto, li al lot kote." Li dir, "Sa frer, li pa le donn mwa enn lif." Li zis inn get twa, li per. Parski sarnel, so lekor sarnel. Li pou fer pese, li get twa so latet pou al ralanti. Rad vites. Li prefer evit trouv twa. Apre to dir, "Sa frer li gran, non, hein? Li pa le donn mwa lif." To fer pese, akoz twa, li ti pou fer pese. Li get twa, li dir, "Ayo, so latet pou fer mal." Ouswa kan li get twa, to pe fime, to pe kas to koz. Li trouv twa, premie zafer dan so latet, pit sink kou. Taler li pou vinn ador Bondie la. Li pe fime. Sa dan legliz, sa, se legliz, sa. To finn fer li ziz twa. Li vinn, pa fer to frer, to ser vinn enn size de chit. Vomie to sanz to lavi, sanz fason ki to ete, parski Die li pou beni twa pou sa. Larekonpans. Labib dir nou, vomie lobeisans ke le sakrifis. Me ki kantite sakrifie to sakrifie twa? Ki kantite pasians to pou ena? To anvi to delivrans, me to pa le sanze. To dir, "Segner, delivre mwa, tou sa lane la, mwa, me to pa le sanze." To pa sanze, kouma li pou delivre twa? To le gagn delivrans, me to pa le sanz to lavi. To pa le met to lavi an reg. Li dir twa, to pa le viv selon so lalwa. E to dir mwa, Die li konpran twa, alor ki li dir twa, yer, zordi, eternelman, li touzour lemem, li pa pou sanze, li. E to pe expect Bondie sanze? Rapel twa zistwar de Jonas. Jonas, li zis inn dezobeir enn komannman, al laba. Pa inn fer okenn pese, li zis pa pou ale. Die fer li pas dan enn eprev. Zeremi dir, "Non, mo'nn fini koz pou twa, mo'nn plin akoz pou twa. Mo pou al marye, mwa. Mo pe al get mo fianse." Li fer touy fianse la. Konpran zafer. Die, enn Die damour. To viv dan pese, li pa kontan twa. Se li pou dir twa, li mo'nn prevenir twa plizier fwa. Afors mo'nn prevenir twa, to stiff neck, to likou red twa. To pa onte, to fer pese, to viv dan adilter, to viv dan tou kalite lavi, to kokin, to koz manti, to enn kretien ki servi le kristianism kouma enn kouvertir tempo. Pou ki fer? To fer tou pese ki ena, tanto, "Segner, mo repanti, mo'nn pese, mo'nn fer adilter, zordi mo pa pou refer sa." Ti pe to telefonn. Taler to text, "Seri, mo bizin twa demin." Ouswa to dir, "Segner, mo repanti devan twa, Segner, mo pa pou bwar." Ki fer to dir pa pou bwar? To pe vomi la, to pe gagn douler. "Ayo, mo pa pou bwar. Frer, frer, mo pa pou rebwar ankor, ase, ase, ase." Dime gramatin, to text twa. "Eh, plan tanto la, ki to fer?" "We, parey, met enn kote." Akoz to pe gagn douler, ki to dir to pa pou bwar? Mo pa pou bwar, semenn prosenn, bann la dir, "Eh, kinzenn vini la, ki nou fer?" "Eh, mo pa pou zwe, pe lakaz gagn maltretan, madam gagn problem, we, mo arete la. Mo repanti." Kikenn koz ar twa, lediab avoy kikenn donn twa enn bon tann la. Eh, tiyo plin ker, mo dwa X, Y, Z. Dir lape la. "Segner, pardonn mwa, to konn mo leker sa. Mo zwe enn dernie kou, zis pou mo gagn kas la, mo pey mo bann det." To dimann Bondie fer konpromi ar Bondie pou to fer pese? Se sa kretien la ki nou ena zordi zour. To kone? Zot dir Bondie, "To konpran mwa, Segner, konpran mwa. To konn mo leker, twa." Kan bann la pe koz ar li, pe reprann li. Ey, mwa, mo konn mo leker avek Bondie. Intimite ki ena avek mwa ek Bondie, pena parey twa Bondie. Aster li kontign viv dan so pese. So intimite, kan Die pe get li, Die, mo pa konn twa, mwa. To pese met enn baraz ant mwa ek twa. Ale, nou retourn o verse la. Sa vinn 1 Korintien 8, 9. Silvouple. Sa vinn, nou fini koz. Prenez toutefois que votre liberté ne devient pas une pierre d'achoppement pour les faibles. Sa, nou konpran li la. Mintnan, dan Galat, sapit 5, le verse 13. Mo ena enn tigit vit, parski nou fini depas mo letan. E mo pena mont avek mwa. Ki la avek zot la? Midi 17. Eskiz mwa, mo fer mo best pou mo donn zot le maximum. Zot dakor pou kontigne? Wi. Amen. Ser la. Galat 5, verse 13. Galates, chapitre 5, verset 13. Frères, vous avez été appelés à la, ki zafer? À la liberté. Seulement, ne faites pas de cette liberté un prétexte de vivre selon la chair. Zot trouve la? Frer, ser, to finn apele pou viv lib, personn pa gagn drwa ziz twa. Me selman pa fer sa liberte ki finn donn twa la. Amen, amen, amen. Enn size pou to satisfer to laser. To vinn kretien, avan to ti kretien, to pa finn tatwaz, kan to vinn kretien, to tape kwa? Konpran bien. To pa ti kretien, to pa ti koumsa. Kan to vinn kretien, to gagn liberte. Me se pa la sa liberte to servi pou viv selon les désirs de la chair. To ti kretien, swa to ti dan larelizion, to ti abiye, to rob ti toultan la. Kan to vinn kretien, e, mo kretien avek Lesegner mintnan. Mo personn spiritiel. To zip vinn pli kourt. To linz ti bien kouver, aster to viv de fason liberte. Mo gagn laliberte. Ekout bien le verse. Zanfan. Frères, vous avez, frer, kan dir frer, pa zis frer, hein, ena frer, ser. Donk, Zezi pe dir, pa pe koz pou ser, sa, pe koz zis pou frer la. Frères, vous avez été appelés à la liberté. Seulement, ne faites pas de cette liberté un prétexte de vivre selon, ki zafer? La chair. Mais rendez-vous par la charité serviteurs les uns aux autres. Zot konpran sa la? Mintnan, 1 Corinthiens chapitre 13, non, chapitre 3, le verset 6. Zot konpran ki zot pa pou kapav fer ki zafer? Viv selon laser. Zot lib, wi, me pa viv selon laser. 1 Corinthiens chapitre 3, le verset 16. Amen. Mo pran li la, mo dir li, mintnan zot korek? Amen. Le verset 16 dit, nous, ne savez-vous pas que vous êtes le temple du... E term ki servi, le temple de Dieu. Sa, le Saint-Esprit, c'est Dieu. Dan Efezien, dir nou, soyons les imitateurs de Dieu. Pa imitater de sa lemond la. Pa pran tradision sa lemond la, met dan legliz. Kan nou dir nou pe fer gospel, konser. Frer, parol la zoli. Gospel, konser. Pou fer konser pou Lesegner. E to gete. Konser pou Lesegner, bann la pe bwar dan konser. Kretien pe tap raval. Kretien abiye dan enn fason expoz so lekor. Kretien kan pe danse, nou nepli trouv kretien. Lemond pe demande, "E legliz sa?" Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Zot trouve la? Aster, aret detrir zot lekor. Parski zot lekor, se le temple du Saint-Esprit. Dan 1 Pier 2, 9, li dir nou, vous êtes des sacerdoces royal. Enn saserdos ki amenn lalouanz, enn saserdos ki amenn lagras de Die. Kot li poz lapwint de so lipie, arive. Souvan, zot pou dir sa parol la, Bondie, to'nn dir mo poz mo lipie la, mo posed sa lie la. Me kifer pa pe manifeste? Segner, to'nn dir, kan mo demande, Matie 7, 7, mo resevwar, kan mo serse, mo trouve. Mo pe rode, mo pe serse, mo pe trouve. Pa pe trouve. To pese, frer. To pese anpes Bondie beni twa. Parski Die pa kapav beni enn dimoun ki viv dan debos. Enn dimoun ki, kan li koz ar li, li pa le ekoute. Mo donn zot lexanp ladernie fwa. Si nou pran le fils prodigue, tan ki le fils prodigue pa'nn repanti, sanz de so bann movez vwa, li pa finn gagn larestorasion. Vre manti? E kan li vini, Die dir nou, le papa, li ouver so lebra an gran, dir, "Vini, mo garson. Touy le vo gra. Donn li enn bag, tir so manto, abiy li. E dir, mo garson vivan." Savedir, kan to viv dan pese, to mor. Kan to pe viv selon laser, to mor, mo frer. To mor, mo ser. Kan to kontign satisfer sa dezir la sarnel la, to mor, twa. E to pe expect Die azir. E to dir, "Mwa legliz, pa, frer, ou kone konbien tan mwa avek Lesegner? 20 an mwa avek Lesegner." Me mo pou poz zot enn kestion. Konbien konn louvriye de 15 er? Labib koz sa bann zouvriye ki Bondie ti donn zot sakenn enn letan pou vinn travay, wi ou non? Li dir nou enn exanp, si mo pa tronpe, zot ti bizin travay ziska midi ouswa 15 er, be li koumans rekrit bann la depi 9 er, depi 6 er gramatin, 9 er, ziska inn ariv 3 er. Kan linn donn larzan dernie la, linn donn li lor kota ki ti donn, li ti promet premie la. Kan ariv premie la, exanp, fer koumadir ti donn, li pou donn li 2000 roupi, linn donn dernie la 2000, li pe ale 2000, 2000. Premie dimoun ki ti vini depi 6 er gramatin, li dir, "Me mo bizin gagn omwin 10 000 roupi, sa letan mo vini la." Kan li gagn 2000, li ankoler. Li atriste, ki fer? Die inn apel twa, li pou donn twa le sali, li promet twa le paradi, li promet twa to pou siez parmi bann anz, to pou gagn mem rekonpans twa. To kapav 20 an avek Lesegner. Pa 20 an avek Lesegner ki fer ladiferans. Se to lamars. Amen. Parski to tonbe, to ena 20 an avek Lesegner. Sa frer ki pou pran batem la, enn exanp, mwa, mo pran batem, taler mo finn pran batem, mo leve, mo tonbe, mo mor. Mo gagn paradi, to pa gagn paradi, twa. So, ki fer? Parski li promet mwa mem zafer ki li promet sa dimoun 20 an de sela la. Sanz to fason viv, sanz to manier. Li vre, li difisil pou to sanze de zour o landime. Me to bizin met sa de verse la dan to labous toulezour. Je peux tout faire par celui qui me fortifie. Celui qui est en moi est plus fort que celui dans le monde. Tantasion pa kapav diriz twa. Si tantasion pe diriz twa, se parski to kontan fer li. To kontan fime, to kontan bwar, to kontan gard madam to kamarad, to kontan gard misie to kamarad. Sorry, mo kriy lor la. To kontan fer palav. Se to natir sa. Koz koze dimoun, fer dimoun gagn problem. To kontan pran koze isi, koz laba. To laser kontan sa, e to kontan fer li. Pa vinn dir mwa to kretien, to pa kapav pa aret fer li. Je peux tout faire par celui qui me fortifie. Mo enn nouvel kreatir, les choses anciennes sont passées, sont enterrées, finn deter, mo enn nouvo kreatir, mo bizin finn antere la. Kan li antere, nou pa deter lemor. Si to pe viv dan pese, to kone ki to pe fer, e to pe dir Bondie konpran twa, Bondie pa konpran twa, e li pa konpran twa zame. Se twa ki bizin konpran li, parski li donn twa enn direktiv, kouma to bizin viv, e ki fason to pou viv, li pou beni twa. Se pou trouv sa verse la dan 1 Zak, se 1 Zan 4, 4, ki dir, "Celui qui est en moi est plus fort que celui qui est dans le monde." Amen. E mintnan, pep de Die, mo pou terminn lor la. Ezai 59, le verse 2, pou ki zot konpran kifer zot pa pe beni. Kifer zot ankor pe, kouma nou dir, pe galoup deryer le midi, zot pe dir, "Eh, Segner," ena pou dir mem, "Aleluya la, manti sa." To kone konbien tan mo avek Lesegner, mo pe dimande, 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 pa gagn, pa gagn. Poz enn sel kestion. To marye, non, mo viv an konkibinaz avek enn frer. Si to ti ofisialize, Die pa pou beni twa? Ouswa, pe fer lager mem, pe lite, pe lite, zanfan pa pe sanze. Kan nou get ser la, li kretien li. Li deboute tou, li kriye, "Oh Segner, mo glorifie twa, mo ador twa an lespri, an verite." Li loue telman li loue. So lavwa depas tou dimoun dan lasal. Me kouma li sorti, li enn premie dimoun pe fer palav. E to le Bondie beni twa. To laser ki pe manifeste la. Ezai 59, le verse 2. E zot pou trouve kifer zot pa pe beni. Mais ce sont ni son réduire, la Bible dit nous, voilà, le verset premier, 59 premier, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont, ki zafer? Vos crimes. Kan li dir vos crimes, se nou pese. Nou pese, ekout bien, hein, qui mettent une séparation. Separasion ant ki? Ant Bondie, entre vous et Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face. Ne l'empêchez-vous et l'empêche de vous écouter. Car vos mains sont souillées de sang, de crime. Nou pe viv dan pese, tou kalite pese, ti pese, gran pese, ou pe fer pese, frer. Ou pe fer pese, ser. E ler pou repanti, e ler pou sanze. E ler pou ki ou aret viv selon laser. E pli inportan, frer, kan ou pe trouv sa, kisannla ki finn dir ou, ou pese pe anpes Bondie beni ou? Mwa ki pe dir sa la? Ah, zot kapav reponn mwa, kisannla ki pe dir sa la? Die. E kifer li pe dir sa? Exakteman, pou zot sanze. Nou konklir lor sa verse la, Galat 5, le verse 24. Konklir, konklir mem la, frer. Amen. Ok, eskiz mwa si mo pran zot letan, me kan Die linn revel mwa sela, Galat 5, Galat 5, le verse 24. Nou pou lir enn ti moman. Ofet, kan Die met sa mem parol la dan mo leker, depi premie zour mo ti vinn legliz isi, li montre mwa, li fer mo lizie temwin de bann sign, prodiz, mirak ki opere dan legliz. Amen. Li montre mwa, li met enn om de Die, sinser, inb, ki pa pe tap so lestoma. Mwa ki pe fer mision, mwa ki pe fer gerizon. Linn elev bann profet, bann profetes dan legliz ki bann-la pe intersede. E ki bann-la pa pe tap zot lestoma, pe dir, si pena mwa dan legliz, legliz pa marse. Tir mwa dan sa lekwasion la, legliz tonbe. Okontrer, li met limilite dan zot leker. Amen. Akoz ena limilite dan zot leker, dan sa bann om e fam de Die, li pe manifeste so pwisans. Pa pe fer fo sanblan. Dimoun pa pe vinn manifeste manti, manti. Pe vinn devan, pe vinn donn fos temwagnaz. Pe dir, yer mo latet ti fer mal, kan mo vinn legliz, mo latet aret fer mal. Avantier, mo ti fer kosmar, kan mo vinn legliz, mo kosmar inn arete. Non, pe donn gerizon. Mo seve ti fer mal. Mo seve ti fer mal. Mo seve pe drene, aster tou mo seve pe pouse. Se pa bann temwagnaz la ki nou pe gagne. Temwagnaz nou pe gagne. Dimoun malad ti bizin mor, li pe marse. Amen. Dimoun dokter inn kondane ou pa pou geri, pe mars ar beki, inn kondir loto, inn vinn legliz. Amen. Dimoun ki lemond inn dir, dokter inn dir pe pou mor sa, pa pou ena loperasion, pe mor. Li ena lagerizon. Amen. Pa bann fos gerizon. Pa pe bizin pey zot pou fer zot vinn koz manti lor pilpit, pou dir dimoun, ah, fer kontan. Eskiz mwa, mo pa finn donn enn predikasion kot mo fer zot gagn itching, enn itching gospel, ki zot gagn frison, zot kontan. Ah, sa frer la tap mo ledo. Mo fer pese isi, li tap mo ledo, tir lapousier lor mo ledo. Non. Mo pou tap enn klak mem. Amen. Mo pa pou tir lapousier, mo pou tap enn klak mem. Amen. Parski mo pou dir zot kifer. Mo'nn konn Levanzil dan kaso. Mo'nn konn Levanzil, mo'nn aprann se krwar. Lemond inn ziz mwa. Lemond inn rezet mwa. Mo al aste manze kot enn dimoun, enn vwazin dan landrwa, mo ti abit Tamarin. Toultan mo ti aste manze ar li, zame ti ena problem, kan mo ti polisie. Okontrer, ti pe vinn lakaz, tou kot mama. Letan mo gagn problem, mo sispann, mo gagn sa mem problem la, sa leprev la. Letan mo al aste manze, li dir mwa, roti inn fini. Roti divan mwa, li dir mwa, non, sa komann la pou dimoun sa. Sink, sis fwa li fer ar mwa. Ou finn konpran mesaz la. Kone ki li pe per? Mo fou ese. Konpran, ou finn et rezete par dimoun ki ti pe apresie ou. Kretien, an braket, kretien dan legliz kot mo'nn al pran batem. Kretien. Mo asiz lor sa sez la, li leve, li avoy so kopinn asiz lot kote, li asiz lot kote. Enn sez res toultan vid akote mwa. Mo al asiz deryer net dan legliz. Mo blese ankor, kretien. Kifer pe ziz mwa? Ki zot pe per? Apre kan mo pe koze, ena enn ti fer dir mwa, to kone, bann-la, ena enn lansegnman zot gagne, ena transfer dezespri. Zot per dan zot vinn fou. Oh, to per to pou vinn fou. Me Zezi pa an twa alor. Kretien, me mo'nn atas mwa a Labib la. Mo'nn pas dan bann leprev dir, mo'nn atas mwa a Labib. E sa Labib la, se laparol de Die. Zot vinn trouve, mo Labib inn pas dan lager. Labib la, se sa, zot pou trouve ena mem bann plim zwazo ki mo'nn gard ladan. Se bann verse, kan pou trouv enn verse, mo pran plim la, mo poz laba. Me konpran zafer. Get sa Labib la. Si enn Labib li koumsa, savedir li bien lager. Amen. Pa pe fer kouma. Tir lapousier. Swa, e, pe fer kosmar, mo pran Labib, mo met anba mo latet, mo dormi. Viv selon sa parol la. Amen. Zot pou trouv zot beni. Die permet li donn mwa bann konesans. Mo pa'nn amenn malerezman mo instriman, parski mo pa pou kapav adore, loue Bondie ek mo instriman, apre ki mo pou vinn fwet zot ar laparol. Parski mo pa ena leker pou vinn ador Bondie, pou fer zot kontan la, kontan lamizik Bondie la, seles la, apre mo fwet zot ek laparol. Parski la se ler pou zot sanze. Amen. Nou an 2021, nou tou nou pran bann bonn rezolision, nou dir nou pou sanze, e ler pou arete sa bann move manier la. Amen. Ou anvi gagn ou delivrans zordi, Sa mirak ki ou pe atann, li, ou mirak li deryer laport la. Li la la, li la la. Aret fer pese la. To ena bwat sigaret, to pran to bwat sigaret, to zet dan twalet, to flush li. Pa vinn dir mwa to pa kapav. Mo ti pe fime avan. Mo ti pe fim sigar tou, silvouple. 2005, par kinzenn. Mo aste enn bwat sigaret, sigar sorti depi Kiba. Alor pa vinn dir mwa to pa kapav aret fime. Pa vinn dir mwa to pa kapav kan to trouv sa boutey map la, rom la napa bwar mem, me to bwar mem. Sa parfin rom la, pa, li atir mwa. E kan sa lalkol la, frer, pa kapav tir. Kan mo get sa ser la, frer, mo pa kapav. Mo bizin viv dan ladilter. To pa kapav. Salomon dir twa, li gagn madam plis ki bizin. Zezi dir twa, Salomon, c'est l'homme le plus sage au monde. Li gagn plis ki 300 madam. Li dir twa, vanité, vanité, sous le soleil, ce n'est que vanité. Pena nanye diferan. Tou parey. Ki to pe atann? Ki to pe dir mwa sa madam la pli bon ki lot madam la? To kontan viv dan ladilter, to kontan to pese, to kontan bat dimoun, to kontan lager, to kontan kokin, to kontan larzan, to fer tou kiksoz pou kokin dimoun. Enn ler pou to sanze, to anvi Bondie beni twa, kouma Bondie pe beni mwa. To anvi, mo ankor pe pas dan leprev, li vre, parski ki fer, li pa finn promet mwa enn tapi. Li dir nou, pran to lakrwa, swiv mwa. Amen. To lakrwa, pran to lakrwa, to swiv mwa. Li pa dir twa, mo pou fer twa anvole lor niaz. Oh, mon frère, mo seyir twa dan le nom de l'Éternel, frer, mo pans twa, mo priye pou twa, aret koz manti. To pa ti panse, to pa ti priye pou li. Aret dir sa bann zafer la. Konbien zot kone bann kretien avek mwa? Ser, ou ti dan mo panse, mo rev ou, ser, mo priye pou ou. Zame ti priye pou ou. Zis li pe fer pou montre ki li spiritiel. Pa bizin montre to spiritiel, to mas ipokrit pou tonbe la. Amen. Inn ler pou li tonbe, parski si to pa tir sa mas ipokrit la, akoz sa to pe viv dan to problem, akoz sa to delivrans pa pe gagne. Parski to enn ipokrit antan ki kretien. To enn kretien kretin. Kan ariv dan biznes, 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 frer. Parski pa bliye, Labib dir nou, ti ena enn dimoun ti dwa enn lerwa. Lerwa la inn fer faver pou li. Inn dir li, pa kas latet, to loan, to soz, mo kansel li. Me li, li finn reklam kas ar so prosin ki ti dwa li. Ki ti dwa li pli tigit. E la, dir nou, lerwa la pran enn sanksion sever kont li. Pa les Bondie pran enn sanksion sever kont twa zordi. Pa les Bondie diriz twa ver to prop destriksion, parski li dir twa, li pou anvoy lemaler sir twa. Mo pa orak pou fer orak de maler lor to lavi, me mo la pou fer twa konpran, si to pa sanze, to pa pou beni, to pa pou gagn to delivrans. To kontign dir sa pese la, li tro for, celui qui est en moi est plus fort que celui qui est dans ce monde. Mo kapav fer tou kiksoz par Bondie, me kifer to pe blasfem Bondie? Sak fwa ki to dir to viv sa pese la pli for ki Bondie, to blasfem Bondie. Frer, ou kapav lir sa verse la, ekout mwa. Galat 5, nou termine la. Galat 5. Galat 5, 24. 24. Ces choses sont allégoriques, car ces femmes sont deux alliances. L'une du mont Sinaï, enfantant pour la servitude. C'est bien, hein ? 5 ? Non, non, non. Galat 5. 5, oui. Verset 24. Verset 24. Oui. Galat 5, verset 24, oui. Donc, crucifier Christ en moi, Galates 5. Ceux qui sont en Jésus-Christ. Pardon ? Ceux qui sont en Jésus-Christ ont crucifié la chair. Voilà, c'est ça. C'est le verset, un verset avant ça, alors. Avec ses passions et ses désirs. Un verset avant. 24. Allez, allez. 24. 24, oui. Ceux qui sont en Jésus-Christ, ceux qui sont en Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Amen. Vous entendez là ? Tou seki apel kretien, li dir, mo swiv Zezi, li krisifie sa laser la. Kan li krisifie, li ve dir, li pran enn desizion solanel, mo pou sanze. Mo krisifie sa laser la, mo krisifie sa bann dezir sarnel. Mo ti viv dan pese, mwa mo konn mo pese, li vre, mo ti pe krwar mo pa kapav sanze, inn ler pou mo krisifie. Amen. Rapel sa mem verse la, parski maler pou vinn lor zot, pa akoz legliz, pa akoz profet, profetes, pa akoz le paster, zot pe gagn bon manze pou manze, Amen. Zot pe gagn bon kari pou manze, laparol de Die ki pe donn zot pe fer zot grandi. Amen. Seki zot pe fer, li tou sinpleman, pe donn zot enn bon briani, zot pe pran enn yople gate, zot pe zet ladan. Zot deley li, apre zot pe manze. Li nepli enn manze, li vinn enn vomi. E pa bliye, Die dir nou, si to pa so, mo pou vomi twa. Amen. Fode pa sa term la ariv lor zot lavi. Fode pa Die li vir so latet, li get lot kote, li nepli trouv zot. Fode pa li dir zot, zot lapriyer, li pa vinn dan mo zorey, parski zot pese, les mwa tann zot. Inn ler pou to sanze, to anvi to delivrans, to fatige atann, Aksepte zordi, to kas sa lasenn, to rapese ki dan to lavi la, to renons a ton ansien natir, e Zezi pran kontrol, e to pou trouve, to pou vinn rann temwagnaz. Mo ti pe atann depi 2 zane mo delivrans, mo delivrans, mo delivrans. Amen, amen. Peuple de Dieu, mo salie zot, mo dir zot mersi. Amen. Pour la gloire de Dieu, e eskiz mwa. Aleluya, mersi. Eskiz mwa, parski vremem, mo finn bles zot avek laparol, me se pa mwa, se Die ki pou servi lezom pou laparol et prese. Amen. Die beni zot tou. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Bizin dibwa kouloum, wi. Wi, bizin. Dibwa kouloum mem, bizin. Aleluya. Bizin. Nou aklame Sintespri, vreman. Labib vreman dir twa, laparol enn lepe. Ok? Pli transan. Li koup de kote. Amen. Nou beni vreman le frer, vreman, pou so minister. Nou pa dir vreman enn pres long, me enn pres long pou to kapav konpran. Amen. Parski lepese, vreman, kan li dan twa, li anpes twa beni. Parski mo pa panse to pe mars avek Bondie pou to res dan to sitiasion. Si Bondie vreman pe repanti, parski li ena enn plan pou twa. Amen. Amen. Pa kan to geri, to al fer mem travay. To regeri, to reale. To regeri, to reale. Ziska to reale, latronpet sone, Zezi retourne, to asiz. Amen, legliz. Akoz sa, vreman, Bondie, kan li koze, si to obeisan, to beni. Amen. E les mo dir twa, Zezi vreman li deryer la. Amen. Amen. Mari, fam, ena lape. Zanfan, obeir a to paran. Ansien, swa enn model vreman pou sa bann zenn. Si laparol vreman inn desann, inn koze, se pou to dibien ek mo dibien. Amen. Amen. Laser vreman, li fer twa fer tou kiksoz kontrer vreman a Lespri. Amen. Amen. Tou bann lespri de mastirbasion, dan le nom tout-puissant de Jésus, brize. Amen. Tou bann fim pornografik, arete dan le nom de Jésus. Amen. Si to pa kapav vreman lor sime, vreman to lizie, to gete. Ki Bondie vreman se matin, li sanktifie vreman to regar par lapwisans Sintespri. Amen. Si to labous, to pa kapav aret zoure, ki Bondie vreman li anvoy so bann anz, li pran sarbon so spiritiel, li fons dan to labous, li pirifie vreman to lalang. Kan to viv dan lasintete, invit enn dimoun vinn dan laprezans Bondie, li pou dir twa, non, kifer to pe degaz lasintete vreman. Me kan to zoure, to koz isi, to koz laba, invit enn dimoun, li pa pou vini. Parski to parol vreman pa konvink. Amen, legliz. Mo pou invit twa vreman se matin, seki kapav vreman met li azenou, pou azenou, pou repanti. Parski sa mesaz la, si to pa konpran, zame to pou konpran. To pou azenou, seki kapav, seki pa kapav, vreman, li asize, swa li deboute. Me repanti la kot to'nn pese. La kot to'nn trouv laparol inn koz ar tomem personelman. Kot to pe trouv twa pa beni, akoz mwa to pe ankor pratik to bann ansien abitid. Legliz, mo pou invit twa avek enn leker sinser. Amen. Met twa azenou. Nou pou priye, nou pou demann Die pardon. Amen. Amen. Amen, legliz. Amen. Oh, mersi, Segner Zezi, aleluya. To lapriyer li personel, ou pa bizin priye to repete. Repanti vreman la kot to'nn site. Repanti vreman la kot to'nn site, legliz. Papa, Per Eternel, to legliz, mo pe priye. 2 Kronik 7:14, mo to dir, si mon peuple s'humilie, prie, cherche ma face et se détourne de ses mauvaises voies. To pou exos nou, mem to pou geri nou pei, Papa. La kot nou pese, Papa, nou atriste twa par parol, par aksion, par panse. La kot nou regar inn souye, nou labous inn souye, nou bann aksion inn souye, Papa, nou demann twa pardon. Per Eternel, azir. touse, pou nou pe fasone, Papa. Si nou ankor vreman pe koz bann frer, bann ser an mal, nou demann twa pardon, Papa, Per, met lamour dan nou leker. Si ena bann frer, bann ser, ankor pe get bann fim pornografi, mastirbasion, anlev tou bann lespri perver, ladilter. Oh, merci Seigneur Jésus. Papa, vreman anlev linpidisite. Anlev tou bann prezans satanik, diabolik. Ki to legliz vreman li libere pou servi twa dan lasentete. Oui, Seigneur. Ki bann zenn viv dan lasentete. Oui, Seigneur. Ki bann ansien viv dan lasentete. Ki bann koup viv dan lasentete. Ki bann minister, bann lider viv dan lasentete kouma twa to le, Papa. Kan biento vreman to pe retourne, Seigneur. Ki le dezir de laser vreman et krisifie, afin vreman ki nou viv dan Lespri. Oh oui, Seigneur. Saint-Esprit de Dieu, donn nou lafors, kouraz. Nou ena tan vreman bizin de twa. La kot nou feb, rann nou for pou nou repanti. Per Eternel, to konn vreman nou lamars. Nou pa le fer sanblan. Nou pa le montre dimoun. Nou le montre twa vreman se matin. Azir, Papa. Nou enn peser vreman vizavi de twa. Geri nou lam, geri nou leker, geri nou panse, geri nou regar, Papa Per. Riobo sokoto yokoro tayanta lamazaka. Si sa labous la, Papa, pe ankor zoure, pirifie vreman sa labous la, Seigneur Per. Si sa lame la ankor leve pe tape, pirifie vreman sa lame la, Seigneur Per. Sa lipie la vreman pe al dan bann lie kot pa bizin ale, Papa Per. Gid nou pa, Seigneur Per. Riabasakata yabaraka yantaramazaka. Oh Père Éternel, oh Saint-Esprit de Dieu, oh Alléluia. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. To lagloir li manifeste dan nou lavi, Seigneur Per. Manifeste vreman tomem, Seigneur Jésus. Azir vreman kouma twa to le, Papa. Loner vreman, laglwar vreman pou twa tousel. Loner vreman, laglwar pou twa tousel, Saint-Esprit de Dieu. Azir, mouvwa ler, Per. To enn Die ki trwa fwa sin, vreman to Toupwisan, Papa. Yobo sokoto yobo lokayanta lamasaka. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Sakenn nou gagn zot plas. Alléluia. Amen. Mo pou dir zot enn dernie mo, avan nou pou termine la mem. Se matin, pa kestion ki mo le, twa to bizin. Parski kan to pran enn desizion, vreman, se twa ki gagn repons, se twa ki gagn rezilta. Nou, nou la vreman par le Saint-Esprit pou eksit twa pou to pran enn bon desizion. Amen, legliz. Amen. Parski se matin, vreman, si to'nn la akoz enn om, enn fam, to'nn fer. Si to'nn vinn la pou montre to'nn vini, to fer. Pou mwa, personelman, ena enn rezon ki fer to la se matin. To dan enn sitiasion ki to anvi sorti. Sa, se to desizion. Parski le minister ki Die inn done, inn donn sakenn so minister personel. To kapav pena enn tit dan legliz, to kapav pankor gagn tit lider, me to ena enn travay ki Zezi inn donn sakenn de nou. Le frer mem inn dir sa taler la, apel sa le minister de la rekonsiliasion. To kapav, taler kan to ale, to pe al kot to avek lape, to kominik lape avek to frer, to ser, swa to vwazin, to vwazinn. Rakont li bann bienfe ki Die inn fer pou twa. Zis to temwagnaz. Lapokalips pe dir twa, ils ont vaincu par le sang de l'agneau et la parole de leur témoignage. Sa mo la, mwa, so verse. Parski si to temwagnaz, li pe inflians tou lemond. Pou mwa, Kris pena viktwar. Kouma le frer ti dir nou, nou kontan vreman kan li dir sa. Kan dimoun get twa, to pa pou neseser vreman apres sa parol. To lavi vreman deza enn liv ouver. Depi to'nn konn Lesegner, mo kit sa lor to leker vreman se matin. Depi vreman to'nn konn Lesegner, to'nn abandonn lemond, ki lemond pe dir lor twa? Pa reponn mwa. Ki lemond pe dir lor twa legliz? Si twa nouvo, nouvel, to la, mo pe ankouraz twa vreman pou to viv enn lavi drwat. Afin vreman, dimoun kapav vreman glorifie Lesegner Zezi ki dan twa. Amen, legliz. Se matin, mo pa le to santi twa akize. Si bann ros inn tom dan to zardin, parski Zezi li kontan. Amen. Si Die pe kontan, parski vreman li anvi fer kiksoz dan to lavi. Li'nn plin ar get twa soufer. Dir to frer, to ser, Zezi inn plin ar get twa soufer. Dir li. Zezi inn plin ar get twa soufer. Aster, redir to frer, to ser, mintnan Zezi pe get twa. Mintnan Zezi pe get twa. Pou to amenn enn lavi. Pou to amenn enn lavi. De triyonf. De triyonf. De viktwar. De viktwar. De sintete. De sintete. De glwar an glwar. De glwar an glwar. Partou kot to ale. Partou kot to ale. Lame Bondie avek twa. Partou kot to ale. Partou kot to ale. Sikse akonpagn twa. Sikse akonpagn twa. Sa mem manier. Sa mem manier. Ki Zezi. Ki Zezi. Anvi trouv twa viv. Anvi trouv twa viv. Par la pwisans. Par la pwisans du Saint-Esprit. Amen. Amen. Aleluya. Se sa la transformasion, vreman, kan to sot dan lepese. Get lapromes de Die. Amen. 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 Se to promes, legliz. Amen. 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 Ki pli gran ki maladi? Kris. Ki pli gran ki kanser? Kris. Ki dokter kapav dir twa? Samem, me Zezi dir twa enn lot fason. Zot pe atann enn mirak. Zot pe atann enn mirak. Amen. Me se matin, si to'nn vinn avek enn lafwa, resevwar to mirak, twa la. Amen. Amen, legliz. Amen. To kapav zenn, to kapav aze, mo pa kone ki to kapav gagne. Me sel zafer vreman ki mo dir twa, Zezi geri. Amen. Zezi transforme. Amen. Amen, legliz. Amen. San pli tarde, vreman, parski vreman nou konn batem, mo pa pran letan de fer osi. Mo pou koz zis 2 minit lor le batem, donn mwa sa 2 minit la, silvouple. Amen. Se matin, nou ena enn lazwa pou akeyir, bizin dir, enn nouvo-ne. Amen. Enn bebe vreman ki pe pran nesans. Nou vreman, nou pe dir vreman, nou pran batem. Mo anvi explik zot sa enn tigit, pou nou kapav konpran ki enn bebe vreman, kan nou batiz li, li pena okenn swa pou dir twa wi, pou dir twa non. Me kan to'nn konn Lesegner Zezi, nou tou dir konsians. Konsians. To konsians, li adilt pou permet twa vreman dir wi, pou permet twa vreman dir non. Me enn bebe, kan to batiz li, li pa konpran nanye. Li pa konpran ki savedir lalians. Me twa vreman, to gran. Amen. Amen. Me lontan vreman, dan larelizion, nou bann granparan pa ti santi tor. Nou pa kapav zet tou tor, seki zot inn kone, samem zot inn amene. Me Kris vreman inn trouve vreman, inn ariv ler. Nou tou dir inn ariv ler. Inn ariv ler. Pou konpran. Pou konpran. Amen. Me nou frer vreman inn ariv ler, vreman li'nn konpran ki mintnan, kan li'nn dir wi o Segner Zezi, ena enn rezon deryer sa. Parski vreman li'nn plin avek so ansien lavi. Fode vreman to gagn enn degou de sa viey om la. Si to ankor kontan sa viey om la, to pa pou kapav dir wi o Segner Zezi. Amen. To bizin degout lepese, samem le premie sintom de lasintete. To koumans gagn mal o ker ant pese. Lerla li vinn enn vre batem du Sintespri. Amen, legliz. Amen. Kan to dir wi o Segner Zezi, Lesegner Zezi, vreman, li vinn to Segner, to Sover personel pou twa. Amen. Le batem, se enn alians. David, li pa sinpleman vreman ti ena enn alians, li ti sirkonsi. Me David, vreman, li ti enn win. Amen. Amen. Enn win toultan vreman li anflame. E se matin, to pa pou sinpleman vreman fer lalians, mo frer. Die pou win twa vreman par so Sintespri. Amen. Kan to win par Lespri Bondie, to laper ki to ti ena, li ale. To koumans gagn lafors, to koumans vinn saz, to koumans ena toupe pou koze. Amen. Amen. Se sa le Sintespri de Die. E kan to batem, vreman, kan to fer lalians, pa dir vreman kan to fini batize, to gagn lerwayom. Non, li fos. Aster la, to kontra li pare. Me atansion, les mo dir twa, frer. Ena kontra vreman ki gagn sertifika, ena kontra vreman ki fel. To kapav koumans to batem bien, letan ariv omilie, to relase. Me mo pa le to relase, frer. Ki Die vreman win twa. Kan to koumanse, to fidel vreman pou termine. Amen, legliz. Amen. Le batem, li pa enn zouzou. Amen. Amen. Me les mo dir twa, le batem, vreman, kan to pran li avek enn leker sinser, Labib vreman dir twa, bann sign, bann prodiz pou akonpagn twa. Amen. Amen. To koumans parl an lang kan le Sintespri inn batiz twa. Si le Sintespri pankor batiz twa, si to parl an lang, pou mwa, to pa pou inpresionn mwa. Fodre to et batize du Sintespri pou le parle an lang, to lalang vini. Si to ankor pe zoure, to ankor pe koz manti, to ankor pe koz to frer, to sa, to vinn parl an lang ar mwa, mo dir twa, tet-twa. Amen. Die, li pa enn Die de dezord, li enn Die dord. Amen. Akoz sa, isi vreman nou pres lasintete. Si to parl an lang, mo tann twa zoure, frer, ser, eskiz mwa, mo pou aret twa devan legliz, mo pou dir twa, arete, ser. Koz to lalang normal. Amen, legliz. Amen. To pa zoure, to koz manti, to fer seki to anvi avek sa lalang, avek sa labous la, avek to vinn glorifie Bondie isi. Amen, legliz. Amen, aleluya. Si to ankor pe koz negatif, parle an lang li pa sorti. Amen, legliz. Parski Labib dir twa, Satan osi li parl an lang. Amen. Satan osi vreman li fer mirak. Amen, amen, amen. Parski Labib deklar li enn anz de limier. Mem pou sedwir, Matie 24, li dir twa, mem lezeli. Li dir, beaucoup viendront en mon nom, me dan 24, li dir twa, beaucoup viendront sous mon nom. Sou, savedir anba tapi. Fo profet, fo paster. Amen. Amen. Me par so bann fri to pou rekonet. Amen. Bann paster ki kontan zis done, vous sera donné. Paster pre zis mwa, mwa, mwa. Isi pena mwa, isi ena Kris. Amen. Amen. Kris se le Segner, to Sover personel dan to lavi. Amen. Amen. Si to pres Kris, Kris lev twa. Me si to pres twa, to asize isi. Amen. Amen. Lorgey, napa isi. Amen. Limilite. Amen. Amen. Parski Bondie vreman, li dir twa, mwa ki'nn swazir. Aleluya. Die inn apel twa par to nom. Dir avek to frer, to ser, Die inn apel twa vreman par to nom. Die inn apel twa par to nom. Amen. Amen. Mo pou invit vreman le frer vreman ki pou pran le batem. Legliz vreman pou lev lame, vreman pou priye vreman pou le frer. Amen. Nou pou priye vreman pou so langazman. Amen. Le Segner vreman, li trouv vreman so leker, li ena swafe. Dimans pase, mo pa ti la, me li ti anvi pran so batem. Me mwa, se mwa ki mo pou dir le frer devan legliz, ki pa zis mwa ki batize. Amen. Bann ansien ki'nn konsakre isi, bann profet, bann seki inn apele pou servi Bondie, parski mo rasir frer, si dan so leker li anvi mo batize, mo batiz li. Amen, parski mo kontan li. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Amen. Me mo pou fer li konpran, di moman vreman ena bann ansien, Parski kan nou lir dan Mark 15:16, li dir nou, anfet, me li pa dir zis paster ki batize, ki fer sa. Non. To'nn krwar. Amen. Die inn wagn twa. To ena lakonesans. Frer Vijay, demin, so vwazin aksepte Lesegner Zezi ki bizin sov li, li ena Lesintespri, al pou li, frer. Ou ki konekte ar Kris, ou amenn li legliz. Amen. Ki bizin dir paster, paster pa one man show sa. Isi nou denigre paster, nou lev Zezi. Amen. Amen, amen. Si to lavi lasintete, frer, to pe viv Kris, to pe viv Levanzil, to ena lepouvwar pou batize. Amen. Si enn kikenn, me mwa pe get YouTube, li anvi vreman sonn mwa, demann kote ena sa. Volontie, vreman, mo pou reponn. Amen. Amen. Ena sink minister, sa, tou le sink gagn drwa batize. Amen. To enn apot, to batize. To enn evanzelis, to batize. To enn paster, to batize. To enn dokter, to enn ansegnan, to gagn drwa batize. Amen. Amen. Amen, legliz. Amen. Pa souzestim twa. Si to kone to lavi drwat, si to lavi traver, to pa koz avek bann dimoun, to batize. To pou konekte negativman so lavi. Amen. Lerla transfer vini. Me si to konsians, to lavi drwat, lakle li dan to lame. Amen. Aleluya. Isi, vreman, to gagn lansegnman pou liber twa. Amen. Aret trouv twa tipti, parski Zezi pe vini, li pe bizin bann zouvriye, frer. Amen. Aleluya. Akoz sa pe dir, les lepese ale, grandi, servi Bondie. Amen. Lamwason, li gran, li apel louvriye. Amen. Konbien tan to pou site, tonbe, leve, site, tonbe, leve, li vinn enn routinn. Les mo dir twa, dernie fwa vreman to'nn site la. Mintnan to pou leve ziska Bondie. Amen. Amen. Amen, legliz. Amen. Lev to lame devan nou, beni vreman nou frer ki pou batize. Lonksion, restorasion, Aleluya. Vreman pou tonbe. Zapata, yapala, kayanta, la masa. Père éternel, dans le nom puissant de Jésus, nou lev nou frer, Papa. Avan ki nou koul dan leleman, to batiz li vremem de to dife, de to Lespri Sin. Saint-Esprit de Dieu, batiz mo frer, Papa, Père. Zan ti dir, mwa, mo batiz vremem de batem dlo, me seli vremem ki vinn apre mwa, se so Lespri, so dife vremem ki pou batiz. Papa, vremem, se matin, batiz mo frer par to Lespri. Batiz mo frer vremem par to dife. Oinn li dan le nom tout-puissant de Jésus de Nazareth. Sokoto yokolo tayan tarama sakata. To dir vremem, mem bann anz dan lesiel pe rezwir kan enn nam pe revinn ver twa, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Ena lazwa dan lesiel, ena enn fet, Papa, Père, bann son de latronpet pe sone. Yes, Lord. Riada sakata ya paraka ya narama sakata. Oui, Seigneur. Mo le dir twa mersi. Mo le dir twa mersi. Oui, Jésus. Mo le dir twa mersi. Alléluia. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Puissant Jésus. Dans le nom de Jésus. Alléluia. Oui, Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Nou aklame Seigneur Jésus ki nou fer.